kako ipak, taro poštovanje. U smislu na poštovanje, na počit, ali veli, sepak, tu sian jekh terno, me sum generacija te dadeskiri, i sar ka mange, sa mange, jekh i mange. Sar ka vikine ma, sa jekh i. Super. Me bi ka čhav ko, ako na smetinela tu, ka čhav ko adava kako Disora, na značinela deka tu phuro izgledinea, nego prosto, ake te ovel amen nisavo, neli, nisavo respekt. Ake da, da, na sian da terne, na sian da terne. Agjaar. Avdive kera jekh ekskluzivno, znači, šuži emisija, kova so amen pripremisalem, dosta i ine amen jekh tikno isto, tari mi krivica, znači, akate me izvinava ma sa i dikhutnenge, izvinava ma isto tuke da ko anav, mro, pošto trebalo sine te ikljova izgleda pred jekh kurko, ali me akate nešto i agenda mri, ajde te vakerav, pogrešingjum ko termini, adaleske izvini, izvinava ma ko sa o dikhutne, izvinava ma ko gostija tre, kola so, neli, sine najavime okole kurkeske, ali me adava nekako pogrešingjum, adaleske izvinava ma, hem izvinava ma ujedno normalno dži tute. Kako, ake alo dive, kote so šaj, znači, te sikava amare literaturno stavija, o aktija, amaro literaturno stavi, me avdive, ka poučinava ma hari sar moderatori palal, ka mukav tu, nane adava, kova so avdive ka vodine, kako Disoran, i ka premukav tuke, tu adava sa te rukovodine, dokolku trebela tuke pomoć, me sijum akate, ali sar so vakergjum, sar so navedingjum, znači, ko reklame i emisija glasinela o Disoran Zekir taj leskere gostija. Ov sasto, samo ka zamolinav tu jekh, dali aljuvea te pratine okola gostija so ka mangen te khuven. Adava me misafira, te šaj te obrne hari vnimanie lenge. Ov sasto, ov sasto so dea man, aljuvea li, možnost te vodinava akaja programa, sar taro početok mangava te kerav lafi muabeti, jekh saučestvo mangava te dav me amaleske e Trajkoske, Petrovski, kova so adava dive čače da na sine man uslovija sar te khuvav andre, tu dikhljan, džanea, o javingjum ma tuke, na sine nisave šanse te šaj te khuvav, adava dive te lav učestvo me da te vakerav duj trin muabetija, amaleske, bašo o Trajko Petrovski, kova so našagjem jekh but baro romolog, amaro, učimo, fakultetsko obrazovano, profesori, doktori, kova so leja but nakhljum, čače da but nakhljum, dori ka sine ko institutu Marko Cepenko, počela sine karaleste, keraja sine lafi muabeti, keraja sine izmene, zamene, baši but odredena buća. Agjaar, javisalo pe najverovatno nekoj kako Disoraneske, ov ka avel pale amende, a dži togaš normalno me ka prelav i moderacija. Adava i tano, akava i tano samo jekh tehnika, but džene normalno keda javinena pe, onda trebela hari vreme, dži kote adava čhave, pa te restartirine, pa pale o internet te džal, pa pale te šaj te le tano, i adaleske ma zamerinen, nego spodelinen o video, ta bi te šaj, neli, ko pobut leste ili poviše manuša te oven ukoristime tari avdisutni programa. Znači, jekh baro pozdrav dži ko Senad Ševkiu, jekh baro pozdrav dži ki mi phen Alija tari Belgija, hem normalno jekh baro pozdrav dži ko Berhan Duda Ramadan, jekh baro, baro, baro pozdrav. Ake, ake. Hem pozdravinav normalno sa amare dikhutne so ale, ake već o kako Disoran tano. Izvinava pe, Sevju Larička. Nae problem. Alo, kako šunea amen? Da, da, šunea amen, super. Odlično šunea amen. Šaj komot. Me izvinava ma me misafirenge, sa okola so dikhena ma da isto, ali veli, me izvinava ma, javisale po hitno nešto, našti ključinela pe se jekh prijateli. Ov i već andre talo, Sevgjul. Neka pišinel mange preku o Messenger, me ka zabavinav ma leja, tu samo fokusini tu ki ti programa kote gosti, a me okova ka završinav palal. Ajo, o Ramče te šaj te pomognel le e Seljadine, o Ramče džanela le. Seljadin, tari Srbija jekh. Našti. Okej, šaj te počminav. Ajde, šaj, slobodno. Kako Disoran, pre te počine, šaj tu te najavine već amare gostenge, znači, amare dikhutnenge, dokolku... Akana slabo šunava tu, but slabo šunava tu. Slabo šunea ma? Dobro, adava so najverovatno javisale pe tuke. i akana normalno hari zakočisalilo i tema. Me ka uključinav odma e kako Ramče, soske ov pendžarela ili te udžara o kako Disorani pali te khuvel. Najverovatno deka javinena pe leske i ov korkori trebela prvo te dikhel adava te sredinel. Nadinava ma deka šungjovava šukar, Safet, šunea ma, hem mislinava deka šunena ma isto amare dikhutne. Jekh baro pozdrav dži ko Enes Bolzano. Dobrodošao, brate. Hem širinen o video kozom so šaj, ta bi te šaj, neli, poviše manuša te koristinen pe taro akava video. Ajde. Našti džava ko telefojna, znači pišinen mange dokolku šaj te odgovorinav tumenge, ka odgovorinav tumenge, a me dži togaš ka, ake o kako Disorani već akate. Dali šunaja amen akana? Akana super šunava tut. Odlično. Kako Disoran, vaker pana jekh puti e dikhutnenge, znači, ola slobodno šaj te pišinen preku Messenger, me ka pomožinav lenge te šaj te khuven, nane niso problem. A, okej, okej, ov sasto. Znači, prodolžinava e Trajkoja Petrovski, kova so oleske našti adadive, koga sa o amaro prijatelja, okola so džanena le, pendžarena le, kola so denge saučestvo leske direktno, leskere familijake, čhavenge i tako dalje. Isto koristinava akaja prilika, me da saučestvo te dav oleske, leskere romnjake, čhavenge, familijake, sabri. Leske inšallah o Del neka del jekh dženeti. Sepak kerela pes jekhe manušeske lafi kova so čače ko leskoro životo kova so nakhla. Sine jekh manuš kova so dosta kergja buti ko literaturno pole, ko adava leskoro istražuvanje, me sum sine leja isto ko disave odredena thana kova gelem zaedno istražingjem, da bi te šaj i folkloristika i romani te ovel ko jekh baro nivo. Ov ikalgja dosta lila, adatar više našti ikerava me lično lafi muhabeti, ov ikalgja dosta lila, isi le baro prosvetno delo, kote so, ali veli, mukhlja pala peste baro ogromno delo, kova so i odova i znako, amare čhave već taro četvrto, peto odelenie učinena ko leskere delja. Me panda jekh far i mangava te pozdravinav leskere familija, jekh sabri, a leske inšallah o Del te del jekh dženeti. Amin. Amin. Ko dujto delo mangava te nakhav, te posetinav amen amare poetenge, kola so čače sine isto denge pestar dosta, sar o profesor Jusuf Šaip, kola so nakhla i dunjaja. Pala leste o Iljas Šabani, isto jekh poeti amaro čhavo, kova so isto dosta, ali oli, kergja buti baši i literatura. Isto mangava te posetinav amen baši o Mamut Oskar, amaro čhavo romano isto ov da kergja buti ki literatura. Olen šaj te računav len sar prva osnovopoložnička, kola so čhivge prva barabar amencar o temelja baši i literatura. Tari strana, ali veli, tari političko strana, mangava te bičhavav, ali veli, jekh posetuvanje samo baši o Avdi Faik, baši o Redžepi Mustafa, em baši o Ekremi Jašar. Isto akale manušenge kola so na samo sa političara, isto o Ekremi kergja buti ko literaturno delo, kova so isi le leskoro izdanie i tako dalje, sine leste but poetija, pisatelja, kola so, ali veli, izdange jekh but šužo lil. Te kerav lafi muhabeti mangava harička mandar lično, sar me poeti, pisateli, istražuvači, bavinava man taro but, but poangle vreme, kote so zaedno disave amalencar, mrencar, kola so postavingjem o temelja baši i literatura. Sar sine odova amaro vreme, o zamani. Kergjem buti normalno ko eks Jugoslavija, adala zamanja sine javer čhane nego akana, sine amen pobare uslovija, sine amenge sekoja prostorija phravdi kova džaja sine te roda, na sine amenge voopšto problemi bašo prostor, amen organiziringjem razna literaturno čitanje, razno poetska večere, učesničija sijam sine ko razna gradska, republička smotre, a te na vakera me lično i zaedno e Šabanea, em Oskar Mamut, Ko trito kongres ko Gotingen sijam sine učesniča amare poezijaja. Baši mri buti lično so kergjum me ko literaturno pole e poezijaja, ikalgjem dosta ali oli lila, kote so me lično sar avtori, te vakerav tari dujto strana, na sijum zadovolno. Na sijum zadovolno odolestar so, primer, amen dosta isi amen pišimo, ama slabo isi amen i izdanie. Znači, amare delja čhuvena palale. Adaleske lazimi nekoj te vodinela akaja buti, te lela ko obzir, te šaj na samo me, sa o amala prijatelja, kola so bavinena pe so zbor, te šaj, ali ili, te oven ko izdanie. Te oven ko izdanie. Da bi te šaj amen sar avtorja te prikažina amen na samo među o Roma, nego lazimi te prikažina amen među o gadže i e poširoko da, ali ili ko opštestvo, kerava lafi ki Evropa i tako dalje. Baši e rat, ali ili me mangava isto te pozdravinav me gosten kola so tale prisutna, o Rahim Burhan, o Safet Kamber, isto o vakirle, o Mustafa Ramče, do teli talo? O Mustafa Ramče. Okej. I na džanava dali vlezingja andre o Seljadini. O Seljadini vlezingja andre ili panda našti vlezingja? Na, našti, našti vlezingja. Na džanava. Okej, šaj pokasno ka priključini pes. O Ali Džuneši, dali vlezingja andre? Na, na. Na, ni panda ni ov da. Ajde, okej. Pa me bi mangava sine sar za početak, jekhe pesnaja te phrava akava, jekh poezija ka čitina, pa posle ka mukha amen ko lafi, ko muhabeti, akate me amalensar, kola so tale misafira e rat mange. Pa me ka čitinav jekh poezija, te vakera, kotar mro akava lil, nevi javin. Na džanav dali dičhola. Znači, akava lil izdajmo talo ko Skopje, 2007. godina. O naslov legarela nevi javin, Novo utro. Ka čitinav jekh pesna koja so legarela anav Nevi javin. Vakergjum jekhvar, nae te gejnav o hadimja taro mle but purane paposkere čekatija. Vakergjum jekhvar, pa rujlum. Vakergjum jekhvar, nae te rodav o džunešime handža tari rovavnike mana. Vakergjum jekhvar, andin ačhiljum. Vakergjum jekhvar, ka bijangjol nevi javin. Pela ki čivitlija havain, ki mudro phuv, ki but češitlija kivali aindž, vakergjum jekhvar, i dekharin nae te mangel e gajakon, vakergjum jekhvar, vakergja o bar, o andipe phravdilo, o sumna parlangja, vakergjum jekhvar, o vakti ačhilo, vakergjum jekhvar, angli nevi javin. Isto pesna ka čitinava ko makedonski jazik. Novo utro. Реков еднаш нема да ги бројам чекорите на моите стари прадедовски черепи. Реков еднаш, камен се створив. Реков еднаш нема да ги барам тажните звуци на расплаканата виолина. Реков еднаш, спомен останав. Реков еднаш, ќе се роди ново утро, по синото небо, во спокојна земја, во седефасти житни полиња. Реков еднаш, јавето нема да ги прима поетите, Реков еднаш, прозбори каменот, споменок се раздвижи, светот стана прозирен. Реков еднаш, времето остана, реков еднаш пред новото утро. Oven saste so šungjen man, znači, akale poezije, akale, koja so već čitingjum la tumenge. Mangava samo te spominav kaj amen, sar poetija, pisatelja, koja so taro but porano vakti koga formiringjem, demek, i o literaturen klub Phralipe. Sijam sine jekh but plejadija, prva generacija te narečinav len poetija, kola so amen učestvingjem ko razna literaturno čitanja. Palo dova formisali književna mladina, palo dova levli amen sijam sine učesniča ko but poetska večere kote so sijam sine ko majski sredbi, na džanava, setinava man, levli, kola sine odola večera amare. Ka spominel le o Ramče da, sine isto agjaar mancar, o Azizi sine isto agjaar mancar, ko adala razna amare poetska večera. Me bi mangava sine te kerav lafi muhabeti baši o Rahim Burhan, kova so tano jekh but popurano amendar, te šaj andinel amenge, ali veli, Burhan, prvo te selaminav tut, selam alejkum. Alejkum selam. Burhani, dali šaj te vakere amenge harička taro adala purane vaktija, sar počmingja te razvinol pes o pišan zbor, amaro romano, sar, kola sine odola tuja, adala džene, kola so sine zaedno poetija, kola so dengjen, te vakerava, i prva literaturna poetska večer i tako dalje. Ja. Šukari so ake možnost isi više, isi amen šansa te vakerel pes o hari pobaro kvorum, poviše manuša, iako e manušen literatura amaren na interesinela. Ako ovela baši muzika, 100% majbut ka ovel manuša so ka dikhen. Sigurno. Me muzika na omalovažinava, ali u svako slučaj, baši literatura, znači, nejse. Sa počminela spontano, slučajno. Mora prvo te irana pes, disko te setinea pes, bašo prvo kongresi romano so sine ko London. Odova dengja jekh podstrik. Dujto, mora te setina pes, ki Srbija počmingja svako Večernji novosti i redakcija kerela sine tekstija, Romi traže mesto ispod sunca. Odote sine o Berberski, Slobodan Berberski, jekh baro poeti, jekh intelektualco, jekh manuš so sine partizani, znači, boringja pes antifašisti. I ov da sine lencar. Ko odova vreme sine o Rajko Đurić lencar. Rajko Đurić ko odova vreme sine novinari i dopriningja but. Me posle sine man šajipe te upozninav e glavno uredniko taro Večernji novosti, em šukar amal te ovel mange. I mangav te vakerav, odova sine jekh bar tu, ako čitine, o Rajko Đurić pišinela sine ko književne novine tekstija, odova sine jekh elitna novina ki Srbija, pa i ki Jugoslavija, čitinava sine cela Jugoslavija odova. Pišinela sine odote i normalno sa odova, bajro amen ko terne berša, normalno kaj o interes bašo tlo identiteti bajrola. Normalno, o identiteti počminela taro istorija. Odoleske Trajko isi le balo doprinos, o Trajko em li generacija hari tano poterno mancar, ama počmingja amencar. Ov amencar dvižinela pe soske o Ibro em o Trajko sine ko isto klasi ki škola, o Ramče, Allah rahmet eylesin, Sejfula sine ko isto škola, ja o Kenani, Allah rahmet eylesin, znači sarinen te setina pes. I ola aven sine posle ko dova kedipe amaro. Ko dengja i prvo inicijativa ki Skopje, dengja o Asan, o Tefik, Asan Tefik, šukar setinava man. Ov kergja, ov sine manuš so dikhela sine maj angle nego o Faiko. Faiko sine političari samo. A akava sine jekh manuš so dikhela sine angle. O primer, teringja e Halime so pobuter te slikinel. Vakerela sine sliki ki fotografija so poviše, te ačhol materijalija, sar siem, so siem, et cetera. Ov sine odova so kedingja man, kedingja javeren i dela sine inicijative. Čak me na arakljum, narodova sine, doduše, disave slike isi man. Anglo prvo literaturno čitanje, ame ke sar keda sine pes em kera sine diskusija. Ko prvo poetska večer lele učestvo taro Kumanova da disave manuša, u stvari disave terne žene, na setinava man, nek izvininen mange o prezime lengero, ali mislinava Ekrem Jašar sine, Muhamed, em o Duro. Na sine li tumencar o Durko? O Duro, o Duro vakerela, o Duro taro Kumanovo. Ramo, lendar, Duro. Lendar dvojnela sine pes o Ekremi, ov studirela sine francuski čhib. Samo jekh molba, ako šaj, na džanava kastar avela o čhave, palo šungjona. Mande nae čhave. Hem, jo, but buka, na džanava dali ka šaj adava te sredinel pe, soske na šungjola. Ja, ja, ja. Mande da nane, me sum da korkori isto ki soba. Mande nae, nae. Oja, šungjola glaso, tačno šungjola. Mande nae, me korkori. O Safeti nae terno. Ja. Nae, mande nae. Nae. O Ekremi studirinela sine francuski, em normalno, ov mora sine te džanel baši francuska literatura. Ar so džanea taro francuska literatura, istorija, osobeno i poezija, le isi len bari, bari tradicija. O Muhamed, mislinava, ov da pišingja, panda setinava man jekh gili, Purt, me sum Purt. Sine, celo na setinava man. Znači, to sine posle o Jusufi, o Jusuf Šaip sine. Jusuf Šaip, tačno. Da, amaro cidipe, šunen, ma te bistra jekhe manuša, manuše so i baro anav, e muklja, sar te vakerav lesko, lesna mu zemja, Bog da go prosti ili Allah rahmet eylesin, Kemal Komina. Kemal Komina. Komina. Komina, alo hari, Komina, alo hari, me sum sine amal leja ko dom na Gradežni, amen šukar džanaja pes, isi man tri štar anegdote me leja, ama nae tana kate te vakerav, to jest isi man disave, znači, but šukar džanava le. Rahim, Rahim, izvini, izvini agjaar so čhinava tut. Dali sine ko adava zamani o Sulejman Jusuf? Ja, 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 ja. Sulejman Jusuf, dali isto vreme, o Ilja Šabani, o Ilja Šabani, na džanava dali odma čitingja. Šabani, Mislinava kaj posle čitingja ov. Ov hari pogeči, amen sijam sine odola, nali. E, akana soj najbitno tu, Disko, za literatura but važno, važno buti, čak sine jekh dvojbe maškar amende. Primeri, poezija taro Jusuf Šaip sine jekh epsko, poviše podsetinela sine baš. Kako Burhan, tari televizija pala, na vrlo glas. Znači, televizija, ama nema ton. Našti nikako te šunen, na šungjola šukar. Sevgjul, Sevgjul, televizija, ama nema toni. Nekako. Ja, ja, dali televizija te cidem pe sala glasa, da bi te šaj te kera slobodno lafi muhabeti. Jasno mange, te ačhav o mikrofona, me mangava tumare soske tumen te dola te keren te komunicirinen. Oja smetinela amen te kratki. Ali i televizija te nane, te nane tumare televizija pala. Znači, jekh delo sijam sine poezija i sine hari, ama mora te vakera kaj odova so Šaipi pišinela sine, ova više sine paše e narodeske ternenge. Em ola počminge te pišinen asavki poezija. Znači, so i bitno? Bitno i, manga akava te vakera, pa najbut te, soske ma te ovel musafiri. Kas isi čukel be? So mangava sine te vakera. Jekh narodo, bizo poezija, bizo literatura, bizo pisatelja. Pisatelja. Odova narodo nae le krlo. Nae le krlo, nae le glaso. Znači, o Roma mora te haljoven. Me šunava, dikhava preko, nali, but manuša pišinena akana poezija, but džene pišinena. Ake ki Srbija dikhava proza da pišinena. Ali so i buti, čhavalen, manušalen, mora te kera, tu da te, Sevgjul, tu da te le odova sar obvrska i aver portalija so isi amen. Te čitinel pes, te kerel pes navika o narodo te liparel, te čitinel. Dži kana na džala amaro Rom, romano čhavo te džal te kinel, jekh lil te anel khere. Naj te ovel podori. Odova i mo poenti. Akana, odova manglum te vakera. Ov sasto, ov sasto, Rahim Burhan, na pučava tu baši, te na pučava tu baši ti lično buti sar profesionalno so kergjan buti. Romane mande na kerena lafi. Na ka romane kerela pes lafi. Mangum samo džane so te šaj, ako isi tu jekh disej pesma te čitine amenge, pa posle ka kera palem lafi muhabet. Širla na čitin. Preku literatura zapozningja me o teater, zamangljum o teater, em o dživdipe opredelingjum bašo teater. Me pišinava mange, pišinava ko slobodno vreme, pišinava diso, ali panda javno me na nastupinava, na kerava ko, i odoleske izvini so nae te ispolninav tuke odova. Me šaj te lav disavo lil, averestar te čitinav tuke, odova šaj te kerav. Isi jekh ungarsko poeti, but šukar pišinela, ali mla poezija, na, u nas i Burhan, me džanava kaj tu mangea e Lorka but. Pa dobro, me Lorka mangava, mangava normalno amare romane poetija da. Da, me mangava romane poetija da, osobeno šukar romane poetija. Me hari sijum pooštro, nali, odova džanena sarine. Znači, me mangava čače šukar poezija, soj tano hor, so džala hor, em so terinela e narodo te den godi, aver čhane te mislinel ko plo životo, em ple nacijake. E, ta, agjaar. Izvini, Disko. Znači, sprema o uvodno izlaganje e Rahim Burhaneskoro, dela amen jekh nasati, dela amen jekh pravco, deka but i važno o pišiba, odnosno, akala amen so sijam, o popurane te vakera literaturna delcija, kola so bavina amen hari podolgo vreme e pišibaja, me vakergjum taro početok, amen isi amen but pišimo, ama but hari isi amen izdajmo. Adava šteta i amenge, ali veli, kola so o potrebni generacije, džazimi ola, amen te ova lenge jekh mosti, da bi ola te šaj preku amende te len, te ovel len te bajro taro lende o afiniteti. Te dikhen soj adaja poezija, soj adaja proza, te dikhen soj ola drame, sar pišinela pe o raskazija i javera da buća. Amen, nane amen nisave šanse, pobare, recimo, te šaj te prezentirina amare pišana delja. Za žal, e rat lezimina kate te ovel o Branko Petrovski, ama pošto i situacija lengiri savki tali, me na pokaningjum len, nitu mangjum te ovel akaja amari, ali veli, sedenka. Može bi, ko javer, može bi, ali veli, sar so vakergja o Rahim Burhan, akava na lezimi te ovel samo avdive em agjaar te nakhel, nego lezimi počesto te organizirina amen, te aplicirina akaja amari literaturno, ali veli, buti, da bi te šaj te da amen da te prikažina odova so pišingjem, te dikhen ola. Jer o pišan zbor i literatura, o književnost, khelela but bari uloga jekhe nacijake. Soske preku adava lengoro pišiba, dali aluvea, taj sa aver dive o čhave ka učinen kotar amare delja, kotar amare pišime delja, kola so amen već pišingjem len odola. Soske adatar te kergjem lafi, lezimi amenge hari poviše vreme, Šaj li me te vakerav tuke? Kera lafi muhabeti, sar ka organizirina amen, sar lezimi te organizirina amen, koja ka leske tale, merodavna da bi te šaj te, Na, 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 na. Disko, izvini. Te len i akcija. Izvini, Disko. Disko, me te vakerav tuke. Ama putardo ka vakerav, asavko sar so džanena man tumen sarine. Ako šaj bi avenge te keden pes, te džan ko Paris, te džan ko Barcelona, te džan ko Valencija, te džan ko Brisel, te džan na kari okori. Na adžukeren, ne, ote, me na adžukergjum o teateri, me kergjum o teateri. Mangljum te kerav, kedingjum čhave so mangena sine, nek oven saste, ja areti lenge te del odola so nakhle i dunja, em kergjem. A svako jekh dženo so sine jekh predstava so kergjam, a me vakerava Allah milion sevapija te pišina. Ali, tumen so trebela te keden pes? Jekh pandž šov šukar. Organiziren pes, keren literaturno čitajna ko Dizeldorf, keren ko Brisel, keren ko Paris, keren ko Barcelona, keren ko Valencija, et cetera, et cetera. Pa sar širingjam amen i poezija, i prvo generacija. Čitibaja, agjaar li, Ramče, tu sian sine tikno kana avea sine. Allah rahmet te dadea. E, ama dik posle tumen počmingen te pišinen, kozom terne džene pišinena sine. Oven prisutno, organizirinen pes. Diken sar, o Sevgjuli, Ibrahimi taro Dizeldorf, o Ramče taro Barcelona, kaj si li Valencija, kaj si tu? Barcelona. Da. E, Barcelona. But Roma isi odori. Em save Roma isi, save hitano isi. Znači, keden pes, keren, aver šun so i buti, ki Evropa, amare čhave, amare unukija, jabana gele. Jabana gele, ka diken vorda, po trin štar khera te keren, et cetera, et cetera, ali o identiteti, koj ov, soj ov, našavdile. Odoleske tumen ka oven isto krivo, odoleske so na kerena diso. Dobro, izvini, Rahim, so upadingjum tuke, izvini. Rahim, tu sian ko pravo. Tu džanea but fino lepo, dži ko 87. godina, o Ramče da džanela, Džanela o Safeti da akava, ali veli, amen sar literaturno klub postojnea ine, učestvujnea ine ki sekoja jekh literaturna sredba. Kote so pokaninena amen, amen organizirinaja sine, keraja ine razna festivalja, ali veli, ama amen sar iklilem. Amen sar iklilem, ali veli, gelem ki Germanija. Pala amende o generacija ačhili i dujto generacija. I dujto, i štarto. I trito, i štarto, i trito, i štarto generacija. Palo dova, ali veli, na kerdilo ništo. U stvari kerdilo nešto, nešto, ama ne e toa, toa, dali, ali veli. Za žal, ugasingja o teatar, ugasingja o literaturno klubi, na sine uslovija bućake i tako dalje. Ama tu na aljovea man izgleda. Me vakerava avdive te keren, avdive sar Anav, sar Disforan, sar Ramče, sar o Ibro Džeme, ne džanav save razne poetija, taro Srbija len. Na samo tumen tari Skopja, taro Srbija, taro Hrvatska isi, akatar, okotar, akatar isi. Znači, keden pes, akari, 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 nomadija oven, literaturna nomadija oven, širinen. Znači, na odova so naklja, naklja giti biti okorea vakerena. So te kera tajsa. Doborom. Rahim, amen, ako sijam dur, te vakera. Sar so objasningjan o Ramče ki Španija, me ki Italija, o Azizi ki Belgija, o Ibrahim Džemail ki Germanija, ake o Safeti tele, isi amen tele panda dise čhave amare, ama ake okova vakerle, o baba, o baba. O Gjuner. O Gjuneri, o baba Gjuneri isto. Ake agjaar, znači, amen, dikh akava delo, na džanav dali ka dičhol šukar. Dikhava, romska poezija. Dikhava. Akava delo i talo jekh antologija, koja so akana sigate ikalgjem la 2018. godina. Prethodno, pred akava ikalgjem panda jekh dokumenti, ali veli antologija, akaja na džanav dali ka dičhol šukar. Dikhava, dikhava. Bravo. Akaja tali isto ikaldi 2017. godina. Znači, akaja tali čisto ikaldi ko italijansko em romski. Bravo. Italijanski, romski. A akaja ikaldi tali ko makedonsko em romane. Romane. Odlično. Odlično. Znači, sar so vakergjan amen, akala palem mora te ova žrtva, da bi te šaj te aktivirina e potrebne generacijen, te da len, ali veli, volja. Ama lazimi te organizirina amen, na samo te organizirina amen, nego te arakha načinja sar šaj te ava dži odova. Soske akana hari uslovija tale but poteška, adaleske me ka ključinava akana e kole, sar e kole e Ramče, soske amen pred duj berš amen kergjem jekh združenie, adava združenie, abe, šungjum disave glasa, našti me nikako agjaar te orientirinav man. Ja, ja. Za žal mange agjaar. Ako amari emisija geli agjaar, ali veli, nae šukar, nae nisavo efekti. Baba, Maksimija, na džanava kotar avela, kerena lafi nekoj, koj kerela lafi palal amende, na džanava. Maksimija. Mande nae, ki soba niko nae mande. Palal ki soba te nane nešto. Ali okej, isi ma jekh pučiba, dži, kako disoran, izvini, ako smenjava, samo te vakerav. Ajde, bujrum, ajde, bujrum. Preska vakergjan jekh lafi, vakergja, teško tane o situacija, kana sar sine, i jekh situacija, teško tano te istakne tu ko literaturno nivo, znači, te šaj te džal te, sar so vakergja o kako Burhani. Na džanava dali šaj agjaar te vakerav deka na trebola manuš te orientirol pe adala teško bukja. Uvek i tano teško bukja. Uvek isi tu nešto so i buti na ingalela la angle. Nego mora te dikhel pe o resursija kola so isi manuše, hem te počinel ko adava resursija te kerel buti. Sar, na primer, ako tano akana nemoguće, taro akava virus, te uprave avrijal hem te počine te predajne negde ili te širine i literatura, ali adaleske postojnela medijalno. Znači, ko medije šaj te džal manuš, ko seko slučaj šaj te komunicirinel pe o medijalno statusi e manušenca, te šaj te iklol poviše ko medije, te pišinel pe ko novine, te čhinel pe, znači, širinen akava, apsolutno, kako bi deka na smela te postoji ko jekh. No trebela te džal angle, angle tano definitivno te koristinel pe o resursi e manušen kole so isi len, i adale resursenca te kerel pe buti. Jekh primer bi davine, znači, sar akana tumen so sien akate, ko akala medije, uvek ovel tumen than. Ko mre programe, tumen te len than hem te keren. Sar so vakergja o kako Burhani, te čitinel pe. Ne, animirine le, e Rome, te šaj te počnen te čitinel, interes, to sine adava slatkoća za tumen so osetingen, agjaar trebela, znači, te ovas ko neso način, adala mogućnostija te ovel amen, te dikha amare resursija, prema ko resursija te počmina te koristina. Samo jekh tikno, mangum samo jekh tikno mandar so me mislinava. Da, bo, jo. Da, ov sasto, Sevil, ov sasto. Me te vakerav tuke iskreno, avdive pokaninđum ine o Rade Vučković tari Srbija, pokaninđum Alija Krasnići, ali veli, soske ola ki Srbija, ki Hrvatska, ki Bosna, ikalena but šukar lila, em but sigate ikalena o lila. Adaja procedura sar džala, dali adaja, za žal, sigurno javer puti, ali veli, ka objasninen amenge, ka den amen pravco, da bi te šaj amen da te orientirina amen ko adava način. O Branko isi le leskri izdavačko kher. Ama e Brankoja, našti soske but hari dena le, i ko berš ov našti ništo kerela te izdajnela, ili te dela amen mogućnosti da bi te šaj amen te izdajna. Me akana ka priključinav, prvo ka te kerav seljami me amaleske Ramčeske. Seljam, seljami sarinenge. Aleyküm Ramče. Ramče, aleyküm selam, sarinenge, šunel. Ov sasto so prihvatingjan, ali veli, či akaja emisija. Te poboljšina hari o kvaliteti, kas isi džukel tumendar? Nane amen džukel be nikas. Man. Man, nane, man. Mande na sminela džukel te ovel khere. Nikas nane džukel. A šaj, Sevgjul, a šaj li babo te isključina amen, pa te khuv andre. Nane, ajde, ajde. Danas so ajde, ajde. Vuč, vuč. Čao. Ure, ajde, produži. Izvini kako disforan, manglum samo kvaliteti. Da, ma, šunđola kvaliteti, nane te džala amenge baš šukar agjaar. Inšallah, ka ovel pošukar, hajde. Okej, selam alejkum pa nekvar, amala Ramče, šukar so prihvatingjan akaja mri ponuda. Tuja pred duj trin berš, ali veli, kova sretnea amen tele ki Makedonija, počesto keraja sine lafi muhabeti te kera o združenie, već so vakerela o Rahim Burhan, da bi te šaj te motivirina i amaro literaturno klubi. Sar te manglan te vakere amenge, sar sine ti ideja, sar registringjan amaro literaturno združenie, em, so isi amen odotar disave, šanse ili uspeha, dali šaj nešto amen odotar te ava ko jekh disavo, ali oli soznanie. So ovela amencar po adariga. A, prvo, šunane li me? Šunane? Šunava. Dobre, dobre. Akana i buti tani adaja so, isi amen, jekh, šukar khedibe, jekh baro, pozdrav sarinenge. So isi amen akate. I buti tani amen bestalno, kada pišinava amen o poetija, sijam tari posebno čik kerde. Akana, adaja čik amari, sekogaš amen mora te ova izuzetna, ko sa adava so sine, hem adava so mangaja te kera. Ramče, samo ka, Ramče, hm? Ramče, šunea man? Vaker direktno. Me prvo te dav jekh uvod, pa ka avav dži ki Romani Land, javina man eser. Okej, samo džanea pred, nešto mangum te phanden sa o mikrofona, sa te phanden, samo kova so kerela lafi, te šuna ole. Ajde. Aba te šunjav, koj ka šunel kasa. Dobro, da ne važno. Važno te šuna amen. te šungja amen. I buti tani kaj sijam kedime te kera muhabeti baši i literatura, baši o romano tvoreštvo, kova so amen sijam inicijatora akanaske akana i mora te vakera kaj stalno isi terne džanle romane čhave. Te dena tumen godi panda ko Padeborn, adariga 90-ta godina, 91-va, keda pišinaja sine baši ko Štern Ausglas, adava o vesniko, kova so pišinaja sine jekh generacisko pretstavuvanje. I počmingjam o pišuvanje taro prvo generacija, dujto generacija, sar aljam dži ki štarto generacija, i isi ate but podrobna kola, no inicijative, baši i grupa Džikana, koja so sine taro profesori Jusuf Šaip, koja so sine e ternencar akala so amendar pobare, amen tikne čhave, soske sijam sine ki osnovna škola. Već sijum sine četvrto, peto odelenie, sar recitatori. Recitirinava sine tugja poezija. I taro adava recitiribe, taro poznavanje na literatura, na akala sarinen, e me da počingjum prvo te kopirina, pa posle te pišina. Sar sekoja jekh terno autori, prvo isi le po idoli, kerela peske i sprema leste, počminela te rodel po stil da pišuvanje hem pli vokacija. E, akana, amen sine amen. Adava so sine amen, sine amen način na sistem na organiziranje, koja so postavingje len o pophure, te spomninav o literaturen klub Josip Broz Tito, kada sine o Sulejman Jusufi, Nurtena, Rahim Burhan, Oskari, i Lejla, panda jekh plejada taro čhave, kola so, mislim, sine peto, šesto odelenie, a ola sine ki gimnazija, o Ramče, mo amal, o Brko, Allah rahmet eylesin, o Ibo, o Trajko Petrovski, ola sine ki pedagoška gimnazija. Već. Tari adaja pedagoška gimnazija, ola počmingje sine te džan ko, te oven učitelja, nastavnikja, profesorja i ko adava del sa adate. Taro koga kergja pe o teatar Pralipe, prvo sine zamislime, but bukja me pišingjum. Sine ko adava Stern Ausglas, baši o keribe na literaturen dramski klub Pralipe, pri KUD Pralipe. E, ate sine ki te soedinen pe o glumcija taj o afinitetija, soske but poetija sine automatski recitatorja em sine len vokacija za gluma. I kada alo o Rahim Burhan, prisutno, kada alo ki amari sredina, taro Dom na gradežnite, već sine jekh javer grupa, jekh javer vokacija koja so opredelinela pe sine baši teatarska umetnost. I tegaj adaja i komponenta tari i literatura, ko KUD Pralipe, oj propadnija i o teatar Pralipe preregistrinela pe sar amaterski teatar, pa posle sar teatar Pralipe, i me galaminava sine jekh vreme bajagi, baši lengoro profesionalen status, kova so na dobingje le ki Makedonija, a sine, tegaj rodaja sine ko teatar na narodnostite, ki but šuži zgrada so kergje la, o Čhibane taj o Khoraja, i lengoro oficialen stav, tegaj sijum sine me ko sobranie na grad Skopje, sine kaj nane than baši trin teatrija ki adaja bari zgrada. Akana i tani magacini. Akana. I agjaar posle džanela but poviše o Rahim Burhan, Paolo Madželi, so izuzetna, kova sar gelo pe avrijal. Čak što više, akana soske geljam avrijal. Pučaja. But džene amendar, amen keraja sine buti. Keraja sine profesionalno buti. Ja, i literatura sine amenge stvarno ljubov. Stalno phenava, poezijata naša prva ljubov. Soske na zavisinaja sine. A akana, već sa dikhela pe nesar javerčhane, kroz prizma na dinar. Dikhela pe nesavo organiziranje, kova soj tano nevladin sektor, akana, i tano so programi, kova so adžikerela finansiranje, ili tari država, ili avrijaldan tari i država. Znači, finansirinena programi, realizirinena so realizirinena, hem but džene agjaar živinena. Pi egzistencija, već nakhena generacije sar esavke. Dobro, sa adava agjaar me jekh, keda kergjam o literaturen klub Javin. Sukobingjam amen ko izvršen sovet na opština Čair, setinea tu. Disko amala keda geljam amen štar džene te preregistririna le so proširena dejnost. So značinela na osnovna dejnost. Samo prezentiranje, čitanje i tvorenje. Nego izdavačka dejnost. Amen manglem te iklova taro phralipe. Amen manglem te iklova taro phralipe, em te registririna amen sar samostalno, sar samostalno. Dobro, o Avdi Faik, mo dad, taj ko statut sine te registririna amen so proširena dejnost. E, adaja proširena dejnost, akana, pali 91-va, 2-ra, kerena la o nevladin sektor, ama na kerena la sekoj te lel po jekh dejnost. Nego sekoj lela multidisciplinarno. Astarena taro humanitarna akcije, pa dži ki literatura, dži ko teatar fest, dži ko truba fest, dži ko romski fest, pa kova, i samo o programija te thavde. Ko sa adava. Ki te šaj te len pare, te šaj te keren nešto em te egzistirinen ko sa adava. E, akana palo adava vreme, amen kada sukobingjam amen, angjam sine odluka, ke setine tu, kaj kada trebela sine te iklol o teatar Phralipe avrijal, amen da phengjam iklovaja 20 džene avrijal organizirano. Mange lično sar Ramče sine ma buti, sine ma pare, mo dad sine, jekh čhavo, sine ma egzistencija, tu sian sine ki Železara, okova sine ko metalski zavod Tito, okova sine ko Ohis, amen na ikliljam tari necesidad, kova tari potreba bukjake, amen keraja sine buti. Hem siam sine. Kova, o Macola, o Severdžani, opredelime. Tega bičhalgjam e Fevzija ki Italija, e Asane ki Francija, ki Francija gelo o Macola, o Severdžani, pa gele o Šabani ki Germanija, o Ibraimi već ov sine angleder ki Germanija, soske sine o dad leskoro ki Germanija, i ov da kada alo, alo sine, sar kada alo tari Germanija, le sine le korenja e Germanijaja, e Ibraime, me, tu, panda so siam sine javera, koj gelo ki Germanija, ki koj Švajcarija, koj akariga, okoriga, važno, organizirano duje beršenge, tari 88-ma, dži ki 90-ta godina, ikliljam avrijal. Ačhilo čučo than, baši i štarto generacija. So znači, ačhilo o Mustafa Neždet, o Kamber Safet, o Gjuneri, ačhilo o panda javera, o čhija sine jekh plejada. Taro čhija i Perijana, i Sevgjuli Zara, okoja i Mejruša, i čhaj, sine, adava način na organiziranje, amen kergjam le preku Književna mladina na Makedonija. Iskoristingjam sine adava status na opština, kote so amen kergjam štar osnovna organizacije, hem leljam i opštinska organizacija. Predsedatel na opštinska organizacija na Književna mladina na Makedonija, opština Čair, sijum sine me štar berš. I ko jekh vreme palo adava, me nakhljum ki DIS ko Skopje, sar sekretari, a predsedateli sine o Jusufi ki Republička književna mladina. Pala mande mukljum e Ramče Brko, Sejfula Ramadan, Allah rahmet eylesin, ki opštinska organizacija. I sine jekh vreme, taro adala štar berš, kote so i Književna mladina na Makedonija, o ključna thana sijam sine amen. I agjaar, alo, sine o vreme, amen te kera duj generacije, uza amende, ske čhave kola so nastapinena, kola so osvojnena nagrade. ko poeska čitanja, ko Mlad maj, ki Mlada Struga, ko sekdeka kote so rodaja sine amaro kvaliteti, maškar o Rakle, maškar i gimnazija Cvetan Dimov, maškar i gimnazija Kočo Racin, ko adava nivo rodaja sine. Ka em agjaar iklile po terne čhave, kola so dži ki 90-ta godina, kada iklilam sa adava načina javer državno ureduvanje, akana javer. Me 17 berš na hulilum tele. Kako Ramče, jekh pučiba, ako šaj, i tema i šukari tani, dosta tani interesno. Ajde dikha, ako šaj te akana, akana, sar šaj te motivirina akana amare terne. Konkretno, konkretno, džaja. Palo 17 berš, huljava na tele. Arakhava ma sa me amalencar, doborom sine odvime, doborom sine razedinime, ki politička struktura, so našti sine te družinen pe amencar. E, athe najviše pomožingja ma o Ruždija Ametovski, mora te vakerav leske, te dav le jekh zahvalnost so uključingja ma, ki te ovav hem akalenca, soske me nane ma nikasa nisave pretenzie, politička pretenzie, a okola so sine khere, sine len disave političke pretenzie. Sar o Mustafa Nežde, sar o Hamdi Bajram, sar akala, sar okola, sa adala politička vrijenja andre ko Skopje, kola so sine maškar o Roma, me nakhava len sine, soske sijum sarinencar šukar. Se nane ma nisavo interes. Mange o interes i literatura. Kaj tane o čhave te šaj te kheda amen. I agjaar palo jekh berš, Nilaeski khedingjam amen pandž džene, soske te registririne združenie, trebela tuke najhari pandž džene lično kartenca. So znači, pobare taro 18 berš. Registriringjam i Romaniland Javin Amaneser, soske man akate isi ma Amaneser, adar i samo Javin. Registririmi Združenie na literatura Amaneser, so značinela Utro Skopje. Registriringjam la, prijavingjam la ko katastar na organizaciji, ko sa. I prvo buti koja so sine te organizirinel pe konkurs. Athe, mora te vakerav adava berš, pomožingja amen o Ruždija, o gradonačalniko, o Kuco, soske i promena na adava so sine VMRO, SDSM, koja so mange nane politička cel nisavi palal, no o manuša, sar manuša, sar pozitivna, em sar harica po desna, kava o Kuco i tano but po široko, but po terno čhavo, kova so šaj te vakere leske hem te haljol tut. I kergjam lafi e direktorenca taro soduj osnovna škola, tari sredno škola, raspišingjum konkurs za 13 noemvri. Ko adava konkurs, ko jekh baro iznenaduvanje, 187 čhave prijavingje pe, barem so jekh lična tvorba. Podelime ko grupe, taro osnovna škola hem i sredna škola. I žiri komisija taro profesor doktor akala so sine ko Mlad borec, novinarja, amare amala so sine amencar ki književna mladina duj trin džene, izbiringjam, hem dingjam 12 nagrade. Sar motivacija e čhavenge. Dingjam. Prijavingjam baši o naredno berš ko učestvo ko republička smotre, štare čhaven. Sar dobitnikja na nagrada taro akava konkurs, ko konkurs Racinovi sredbi ko Veles. So održinela pe sekoja berš, a koja te ka osvojini pandžto than, pandž džene, džana ki Struški večeri na poezijata. E, amenge sar poetija, Struški večeri na poezijata i tano sinonim. Znači, amaro dostrel, kova sar jekh poeti ka ikljove ki Purt, ki Struga, hem ka čitine romane. E, adava sine amen jekh štar pandž so sijam, možnost te ikljova hem te kera adava. Unazad akava beršeske sine kerdo. O programe. E, akana amen so sijam ko akala berša but hari manipulirinaja so akaja tehnologija, hem adava i tano jekh but faktori, koja so mora stalno te roda e unukon, te roda e čhave, e bojra, koja so mora te pomožinel amenge, sar kerela pe adava ko kompjuteri, sar prefrlinela pe, ki koja memorija čhivela pe, mora te roda lendar pomoš, soske amen e generacija avrijal tari akaja informatika e trudinaja amen, kozom šaj, ama dobro amen, kana adava 62 berš, akana te sikljova disave kola, ka našti, adaleske koj sar, dži kaj resela. Izdavačka dejnost. Dži kote o prva duj berš, o Združenie Romaniland, Javina Maneser, sine le direktna kontaktija e Samkaja, e ministereja, so sine angleder, odma palo Neždet Mustafa. O Akseli, o ministeri za kultura, ali Džozovski, akana sovetniko na Zaev isto za kultura, mora sine te smeninen le baši i Besa, soske i Besa rodigja peske taro duj pratenikja, duj ministerska thana, hem phanle amenge udara. Čhivgja peske sovetniko za vlez, Čhibane, Čhibano, čhivgja peske Čhibane. Akana dža ker tu le ala. O programe preko direktori, isi jekh direktori Koraj Biljazimi, pa ko Romaniland isi amen slike kada kergjam lencar dogovora, a te isi jekh romani čhaj, koja soj tani but berš, a te taro DSR angleder, sine baš za kultura i razvijanje, ama o programe mora te džan preku javerende te aven dži kori lende. E, a te but vreme, em najšukar snajdinela pe o Branko Petrovski. Soske ov sine tele, tari 90-ta, kada počmingje Azizeja, o teatar jekh, o teatar duj, pa akava, pa okova. Sa adaja kulturna dejnost džala sine preku olende. Koj kozom doreslja. Akana amari buti našti sklopingjam o Ministerstvo za kultura, taj o ministerstvo, resoren minister za romski prašanja, romano ministeri, a o programe te aven, a isi programa do 2022. za razvijanje. A te rodingjam ko adava delo te kerel pe sistematski buti, so značinela programska orijentacija, sekole beršeske, kozom lila, kola autora, kola manifestacije, koj ka finansirinel len, hem kotar ka aven, hem sar ka ovel adava. No adava i sa blokirimo, kada o premieri kergja pi metla, hem o Akseli smenisalilo, alo o čhavo taro Đorđe, o Muzaferi, ministeri, ov čhivgja aki vlada na Makedonija nakhla Sovet za kulture, za razvoj na kulturata na Romite. A te sine i Emina Šemo, sar odgovorno, te kedel len sarinen, hem o čhavo o režiseri so diplomiringja ki Sofija, taro Kumanovo. Sijam sine efta džene. I adava proektija ačhile ki fioka. Lani, pre te počminel, sekoja nilaj. Znači, ari ka čhinava tut, ov sasto baš jekh informacija sar so dingjan amen, dosta objasningjan, taro početak, ake, avaja već dži ko krajo, amenge so akana potrebno te de amen jekh sovet. Pa šaj amen akana. Amenge, akana, trebela te adžikera. Dali ka ukinel pe o ministeri resorno baši o Roma. Se najavingja o Zaev kaj ka ukininen pe o bezresorna ministerija. Ka keren pe disave direktorijatija. Trebela te adžikera, te dikha. Hem te kera pritisok, te ikavel pe adaja programa, tari fioka, te reaktivirinel pe, te ulo o ministeri. Kova, tegaj bore Министерство за култура. Me stalno phenava sine, stalno rodava, oke me najave, me but počesto koristinava o Facebook, taj kova, i romane sar prezentiranje na purane poetija, terne poetija, o Isak, mo unuko radoznalo, pa mangela te dikhel so keraja muhabeti. I buti tani ate so mora te arakhel pe o kontakt e manušenca, hem te ovel len volja. E akana, i politička volja. Ne. I tani javer buti, a i realizacija i javer buti. Amen sar platforma, sar literatija, sar poetija, hem preveduvačija, soske hem preveduvačija, si amen ko plani te kera društvo na pisatelite Romi na Makedonija, e predsedatelija na društvo na pisatelite na Makedonija, ka ostapinel amenge o isto than sar kolektivni členovi. Angle sijam sine kolektivni členovi na Mladina, akana ka ova kolektivni členovi na Društvoto na pisatelite na Makedonija. So Hristo Petreski. Ramče, kobor šaj me te svatinav tut, kaj amari programa, amari ideja, amare o kontakte kola so kergjem len, me, tu, Azizi, o Džuneri, Ruždija, o Džuneri, e Ruždija, normalno, ta Eminaja. Sine o Branko da, o Branko da sine, setinea tut, amen e Branko na mukaja le, znači, nikogaš, znači, amari ideja sine amen te kera i nevi javin, nali? Te kera i nevi javin, o dujto, amare programaja te startina, da bi te šaj amen te finansirinen amen, te šaj te realizirina okoja planirimi buti koja so sine amenge već dogovorimi. E akana ačhola, prema tu so, sar so kerea lafi muhabeti, ačhola, znači, ine but promene. But promeni ko ministerstvo, ki politika, odolea so našti uspingjem nikako te ava dži odova so amen rodaja. Faktički meninena pes o ministerstvo, o ministeri za kultura, i našti da te ava hem o romano, hem o resorno, bizo resor o ministeri našti avea ko kontakt nikasaja. E akana. Samo inicijativno, našti, soske mora trebela te ove opredelimo ki jekh politička partija, na primer, pa te dža te kere okolea lafi. Amen na sijam adaleske, amen sijam političko neutralno, na khelaja ki politika, nane ma namera te ovav ni gradonačalniko, ni prateniko, ni sovetniko ki opština, nitu te ovav ko. Ama, ajde, ajde, te šuna e Rahime so ka vakerel o Rahim. Se ate iskustvo kori leste. Šunava tu. Šunava le. Rahime harička. Bujrum, Rahim. Šunava. Šungjum tumen, šungjum tut, Ramče. Šukar sar so vakergjan. Odova i jekh tli vizija. Normalno, amenge sarinenge krivo so amen so alem na akari, soske ki Skopje asavki situacija. Me aljum na odoleske so mange trebela sine pare, me kerava sine ko but teatre sar gostin režiseri, šukar platimo. Me aljum odoleske so teatereske na dena sine pare. I odoleske mangljum te ovel, te dokažinav lenge kaj šaj te kera jekh profesionalno teatar ki Evropa so ka ovel džandi, pendžardi. Nejse. Dujto, me em o Jusufeja kana formiringjem o literaturno em o teatar zaedno. Amen dogovoringjam pe se Jusufeja, ov ka vodinel literatura, me ka vodinav teatar. I amen, u stvari, agjaar delingjam pes, ov te ovel pe grupaja, amenge sar teatar trebela literatura. Sarna. Ali, te vakerav akana, sa akava so vakergjan tu, sa so vakergjan, sa so vakergjan akana, odova i baši Skopje. Tu na živinea ki Skopje. O Disko na živinela ki Skopje, me na živinava ki Skopje. Amen manga, o Sevgjuli da nae ki Skopje. Znači, amen sijam svesno kaj siem. Akana putargje pes o šajipa ki Evropa. Španija ki EU, Germanija ko EU, Italija ko EU. Znači, tumen Roma, Keden pes, amen Roma, znači, amen o Roma, te keda pes, te keda pes ko EU, ama sa e Roma, odola so bavinena pes kulturaja. Znači, te keda pes. Minuta, kako Bukan, kako Ramče, molim te, ačha mikrofoni so avela tutar nekotar, akala hari. Tutar avela. Tutar avela, Ramče. Ramče, nešto tutar avela, kako Ramče. Ake gja. Mukhav tuke neka keda. E, akana šun. Znači, trebola akate te kedel pes i koncentracija, em te dikhel pes šansa, šajipe, so te kerel pes. Odoleske so ki Skopja paralelno šaj te delinel pes. Dujto buti so mangava te vakerav. Jekh izdavačka kukja be, Ramče, te vakerel tuke, sum tutar me popuro but berša doduše. Me te dadea isto kerea sine buti zaedno, Allah rahmet eylesin. E, šun akana. Znači, tumen 10 džene te keden pes, tumen 10 džene šaj te objavinen svako berš najhari po trin štar lila. Odolea, vakeren mange kozom primerekija jekh lil izdejnela pes. Jekh lil kozom primerekija ikljovela akana. Antologija, pa zavisnela taro kvantiteti, dali alivea, recimo, od 30 do 50, aliveli lista. 30 do 50. Kozom lila ikljovena, broj na tiraž. Tiraž. 100, 200. Znači, soj buti. Najhari, najhari 500. E, 500. Šun akana. Mikrofoni, kako Ramče, muk tutar o mikrofoni. Znači, te vakerav tuke praktički buti. Mi čhaj. Apaga eso. Praktički buti akana, me mangava praktički te kera, te iskoristina i šansa. Ako tumen kerena te objavinel pes jekh lil, me da ka dav diso dinari. Te ovel odova startna osnova, ako objavinea, te vakerav trin lila ko berš, te bikne le, ama o Roma te kinen, a na te ačhoven. Znači, tegani tu te ka irane o pare, pale ka izdajine o lila. E pa, dži kana amen na kera buti, odova svest te ovel amen. Ma te adžukera, već korkoro te kera, soske me džanava, neko platinela 1000 evra, štampinena lenge lila ki Makedonija, ki Srbija, kari okori. Znači, soj buti. Znači, 100% nae tegani o štampajne dobor. E, akana. Maškar tumende, 100% isi neko so pišinela kritika, so ka pišinel kritika. Jekh dženo so džanela lektor i čhib šukar, te ovel lektori, te ovel težina, na šminela, le isi le but parne čora, pa leskoro lil ka objavina. Ako nae šukar, znači nae te objavina. Znači, soj buti, ma te adžukeren, so mange gajle, ko ovel odori akana, a tu pišinea ki Španija. Kozom Roma sijam amen ki barvali Evropa? Kozom? But. Pa, ma te vakerava verčane, kote amaro svest? Amen sa soske kera muhabeti, e bijavenge ka frda muzikake, Allah, Allah, frdinena pare, a akaleske, e dži kana nae tu manuš so ka čitinel, te čhave, te unukija, široko, čim na uštela, amen ko amaro bešibe ka recitirina sine poezija. Agjaar li be, Disko? Amen ka beša sine amala, em ka recitirina poezija. Dali amari, da, jugoslovensko, svetsko. Da. Ama kera si. Znači, dži kana lende nae len asavki potreba. Inače, ola našavde tane. Tumen, me akana ko oktobar sum sine, vikingje man o Branko, Sefto vikingja man neko, e me prifatingjum, geljum. Me čhavenge džanea so vakergjum. Ma prastan ki Evropa. Duhovno ka oven čuče, mentalno ka oven barvale. Ali duhovno, ako tu zamangea diso buti te postigne, dali ko teatar, dali literatura, dali film, dali akori, okori, akate isi šansa, ama trebela te organizira pes. Odoleske mislinava kaj i koncentracija koristinen, Ili te koristina akava šajipe so dengja amenge o Sevgjuli, ko praktična butja te dogovorina pes. Dobro. Ov sasto, Rahim, burkam baši to savet, ali tu fino lepo džanea kaj ne deka 85-ta, 6-ta godina, amaro literaturno klub sine but aktivno. Kerea sine but buti. Sine amen, so vakergjan tu, dali ka ovel amen posititelja baši poetska večeri ili bilo so. Adava i tano najbitno, najcel so vakerea te pišina o delja, ali velja akava lil, ako na gelo te džal nekoj ki knjižarnica te rodel le te kinel le, amen sijam čačeste ki zaguba, sar poetija, sar pisatelja. Me te vakerav tuke iskreno, me šaj te vakerav otvoreno, ali veli, kaj amen o Roma sijam ko akava pole, ko literaturno najtele, soske but slabo, ali veli, sijam angažirime te la, te čitina, em nekas te sikava le. A te legara pe so najbaro, ali veli, intenziteti kova so ko Romi tano slabo. Ajde la jekh inicijativa, Disko. Ake akana amen, panda disave džene te širina, svako te kinel po 10 lila najhari, te poklonina ki škola, te keren biblioteka. Amen pučava pes dali ki Šutka isi biblioteka. A dali si halovena li man? Te afirmirina o lil. Me tu svatinava tut. Odova lezimi te arakhel pes disavo način. Recimo, akana me sum ki Italija. Me ki Italija šaj te bikinav 20, 30, 50 kotora. Tu sian ki Germanija, okova ki Francija, okova tano ki Holandija, okova tano akari okori, sa šaj, te šaj hari te ava ko bikiba. Ako na ko Roma, na ko Roma, isi biblioteke, lično ki biblioteka ka khuve andre, ka ponudine ki biblioteka, ki italijansko biblioteka me šaj te džav te bikinav disave lila. I ka da len dali nešto poklon da, ama šaj da te bikinav disave lila. Ako ki Makedonija o lili tano te vakera 5 evro, me šaj te dav ki Italija 10 evro, 15 evro. Adava i tano, ka khedel pes ko fondi amaro, ali veli kova so adala pare, adale parendar pa ka ikalel jekh javer lil. Znači, faktički amen lezimi te organizirime, sar so vakergjan, jekh de džene, te, akana, akaja amari prvo poseta, amari prvo najava, amaro prvo konsultacija, sar ka džal amari buti, preku akava amen šaj te kera, amen šaj te kera, sekoja nedelja, šaj te kera sekoja nedelja, jekh savke organiziranja. Ja, online, online prvo puti. Ako šaj te lav hari lafi, akate baši sa akava. Disko, dali šunela? Safet, samo izvini. Kako Ramče, celo vreme maraja amen me te tu. Verbalno. Me ačhavava. Pa me paldava len avrijal, me paldava len avrijal, ola okotar khuvena. Ama džanava, ali čim na kerea lafi, muk o ačhavdo mikrofoni, keda ka kerea lafi, to uključen, naj problem. Soske stvarno poremetinela nekaskiri i koja i. Dikhljum kaj khuvge okota, avrijal dan tharena. Me celo vreme borinava, me ačhav tu thar, me ačhav tu thar, i vakerav, mora te vakerav, izvini, Safet. Ja. Mora te vakerav tumenge šukar rat, sarinenge, šukar rat, Sevgjul, te dikhutnenge isto agjaar, mange baro čest te ovav maškar mle, te vakerav len, kulturakere idolja, Roma, kola so lendar siklilum but bukja. Odova i tano Disko, o Rahim, Burhan, me sum leske but zahvalno so sikavgja man disave bukja ko teatar, hem ačhile mange sar ki mli istorija. Mora te pofalinav isto agjaar mle phrale, te vakerav le, me nakhlum le but e Ramčeja, sar ki kultura, agjaar ki politika, ko teganutno socijalističko vreme. I sa okola, odeja generacija so sine, kergjam buti, prvo te vakera ki, na mangava te povtorinav palal, znači, ko socijalističko vreme sine amen harička poviše uslovi. Te šaj te stvorina, te kera nešto i mada, na primer, odova komunističko vreme, lično man hem me amale Gjunere, angja amen te dža dži te phanljova baši i literatura. Megjutoa, ikljona, ajde, ma te dolžinav but baši sa odova, baši sa akava so kerela o Burhani, ov i tano potpuno ko pravo, samo mora te priznajna jekh buti. Amende ko Roma isi amen amaro romano sindromi, so našti nikogaš te ikava le amendar. Me ka izvininav man, ale mange popure, me lenge prvo baro počit isi man, ama mora te priznajna. 30 berš palal, šaj poviše, borinaja amen te šaj te izbinel i romani literatura upre, a ako pučljam amen kobor isi amen čitačija, hem kobor adala so ikalge pumare lila dži akana bikingje len vistinski, tegani ka dikha kaj sijam. Amen dikhaja isi dosta romane čhave so ikalge lila, sar so vakergja o Burhani, možda isi čhave kola so i tane mokna, ikalge peske agjaar da lila, platingje len. Sar so vakerela o Disko, ki akana isto pokušinela o čhavo o Branko te kerel nešto. Ma te bistra kaj amen pred se isi amen distanca sar nacija maškar o na Roma. Keda valjani o Rom te ikavel, te sikavel nešto, tegani i tano problemi okole e na Romeske. Em isi panda jekh buti koja so mora te priznajna la, o Burhani fino phengja preska, ov na gelo odoleske so akate na sine cenimo. O Burhani sine i akate cenimo. O Burhani šaj te phenav sine, taro profesora, profesorenge sikavela sine, koj sine sar jekh Rom ki Makedonija. Ama morandilo te džal, sebepi odova so i leskoro teatar sikavela romani kultura. Em našlja ko anderur, kote so i tano but pošukar. Odova mora te svatina hem mora te prifatina le. Me na džanava dali i ponadarigani, isi akana terne, fala, šukur e Devleske, isi terne čhave studentija dosta akana, i me nadinava man kaj akala čhave o terne ka aven ki situacija, ola ednostavno te vozdigninen i literatura pogotovo ko Roma. Amen šaj te vakerav ki kultura, džanea sar pendžarena amen najšukar. Sar šukar muzičarja, sar šukar pejačija. Ajde, ma te vakerav filmska glumcija. Agjaar sijam pendžarde. I tegani koj, au, sar giljavela, sar bašavela tarabuka ili na džanava, sar bašavela violina, ma te kerav akana kurkurik mange te sa. Šaj te dodajnav me da nešto, pošto, ajde, da, ako šaj me da nešto, samo te dodajnav, kerela bari uloga e karakteri maksimesko, sa džikote na animirinea nisave manuše, našti to, primer akana, pošto koristingjan adava deka but sikliljan taro Burhani, agjaar. Sikliljan taro Disko da, taro Ramče da, me našti te vakerav. Ramče da, apsolutno. E, akana me ka vakerav tuke nešto, ake javno prvo puti vakerava, deka mre uzori ko životo, ko novinarstvo ili pa ki moderacija, taro mre tikne berša, vakerava tuke najiskreno, favoritizirinava sine tut sar moderatori hem e Gjunere. I akala tane, znači, jekh tikne, te vakerav, sugeririnela ko jekh manuš, i mangela poadarik, neli, adale ka so favoritizirinan, mangela te ove. Me oduvek obožavinava sine sar moderirinea tu ili pa o Gjunere. I ake, me da samo te vakerav deka kerela bari uloga sar animirinea adale maksime. O problemi, za žal. Vakergjem preska, neli, vakergjem, sar te arakha način, akava kako Burhani isto objasningja, mislinava šukar, sarine tumen, sar te arakha jekh drumo, te šaj te animirina e ternen te aven te kinen la lila, te ovel lenge interesno, akava i tano so trebela te debatirinel pe akalestar. Sar ka arakha način. Za žal, za žal. Me ka vakerav palem, ma te svatinen man me Roma. Me sijum isto Rom. Mange but phare i tano so ka vakerav akava lafi, ali mora te vakerav. Znači, amen sijam but pošukar te kina, na džanava, te da 2000 evrija e muzikake, me ka izvinina man sa e muzičarenge. Neka izvinina ma sa amare phralenge ko, me da sijum jekh taro odova so kergjam možda bijava, veselingjam amen, frdingjam, lepingjam e muzikake. Kotar odova sa, ačhila amen samo jekh uspomen, jekh CD kova so palo pandž berš grebingja pe, sem odobor kaj tano. A amari istorija na džanaja te arakha la, hem ednostavno te cenina la. Za žal, mora te vakerav. Neka izvininen mange sa o političarja. Me na mangava te selektirinav nijekhe političare. Ama, ko akava, znači, ko vozdignibe e romane kulturakoro, ola da valjani te len pumari vina. Ako pučljan ma soske, tegani ka vakerav tuke. Iranen tumen palal, sar so vakergja akala phralja, nekobor berša. Angleder te avel o pluralizam. A, ke te phenav 30 berš. Keda sine amenge o kulturno-umetničko društvo, phralipe, ednostavno radujnaja sine amen sarine te dža ki univerzalna sala te dikha amare čhaven sar khelen. Tačno. Radujnava sine ma lično me te džav te dikhav, gurinava ma sine e Burhaneskere predstave te dikhav. Ko car Edip ačhiljum avrijale, hem našti te khuvav andre. Ma te vakerav deka asva iklovena sine taro me jakha so na dikhlum i premiera. Ko 25 maj, e pa, Dom na mladite. Znači, okova so ka mangel i kultura i romani, hem kova so ka mangel o digniteti e Romengoro, odova bijangjola leske panda taro tiknipe. A odova sar so vakergjam, Sevgjul. Mesto me čhaveske te mukhav khere te dikhel muzika, ka dav le lil te čitinel. Ama harička but poteško. Harička but poteško i tano odova. Za žal, akana amende, ma te navredinav, o Devel nek prostinel mange, me isto agjaar sum verniko, mangava o islam, ama but nekako favorizirinaja amen o islam, ko avdisutno vreme, nego te vozdignina amaro romano identiteti. Panda našti te džangavgjova, hem te vakera kaj amen isi amen amari sopstveno kultura, sar so valjani. Našti jekhe te jatareja, ake o Burhani phurilo. Našti palem te bijangjol javer Burhani. Našti palem te bijangjol javer disko. Našti te bijangjol. Mo kako na phurilo, mo kako Burhani tano pana terno. Me vakerava, znači, me vakerava, o Burhani tano idoli sarinenge amenge. O čačipe tu vakerea. Da. Dikh so desinela pe amencar. Me pokušinava ki BTR televizija, džanela odova Burhani. Da. Znači, so site sili, ake kola so na džanena te gledačija, te vakerav kaj me kergjum, pa šaj te vakerav maltene ko sa o romane filmija buti. I odeja sine mi želba te kerav jekh romano filmsko festivali so Zoran Dimov, i ko prvo filmsko festivali te vikina o Eugene Chaplin, a o Rahim Burhan sine ko žiri tari odova festivali. Šaj te zamislinen so desinela pe amen? Ka vakerav tuke odma. Ni jekh gadžikano novinari na alo te sledujnel odova festivali. Kote i tano o publiciteti amaro sar Roma? Na li odova, na dikhaja li amen sarine kaj si amen predrasude maškar okola so na Roma? Ili te vakera panda nešto. Džanena li kaj amen korkori kamenge randaja amaro grobo? Hem na mukaja, ako dikhaja kaj tano poprosperitetno, odova čhavo, romni, čhaj, našti agjaar te ovel. Me lestar sijum pošukar. I odova uvek ka kritikujna amen jekh jekhea, ka ha amen maškar amende, i nae te dozvolina te dža angle hem ponodorihen. Me na džanava dali nekogaš ponodorigani ka osvestina amen, sa akala inicijative so palem akala phure manuša pokušinena te džangaven ki poterni generacija, a ke me da ka čhiva ma ki poterni generacija. E, adava i tano but potrebno, adava i but, adaleske da akaja emisija i tali tu, Safet. Amen mangaja te džangava te dikha, dali krivica i tali amende, ili krivica neli ka javerte, pa te dikha te roda adava, te šaj te raščistina adava problemi. Tu džanea but fino, lepo, iranava tu palale 20, 30, iranava tu 20, 30 berša palale. Tu džanea fino koga tu terdovea sine angla mande, tu, o vakerle, o Džuneri. Ja, ja. Adaja generacija me pamtinava la isto o Muhadžeri. Tumen trine dženen, me našti bistrava tumen nikada. Tumen sine jekh čhave but bistra, but napredna, sigate, aleveli tumen siklilen, lelen o pravco e bućakoro. Celi nevi generacija, 15 džene sine. Sine generacija koja so tumencar čašto više usvengem, kergem, i teatralska predstava koja so pišingjum e o delo taro braća Ramiz Hamid. Tu setinea tu but fino. Ja, ja. I štafeta da, i štafeta da isto amen dočekingjem la, aleveli, tumen sine la čhave so i prvo i štafeta legargjen la, me uvek tumen, akale trine dženen isi, javera da čhave, ama tumen akala trin džene, uvek legarava tumen ki godi. I cel džene so, Safet, ama amen phujrovaja. Amen phujrovaja. So vakergjan, avdive sijam te sa na sijam. Avdive sijam te sa na sijam. Amen na sijam kone so but bare školovatna, na sijam but bare fakultetsko obrazovana manuša. Među amende avdive isi kadar, isi amen generacije, kola so ola lazimi te priključinen pe amencar. Amen sijam šukar majstora be. Amen kovingjem o železo pre 30, 40 godini. Amen džanea so značinela adava pišan zbor. Amen šaj te sikava generacija, amendar te sikoven generacija, amendar te len potik. Adava i tali cel amen te na našava o elan taro književnost. Soske te na merel o književnost, o romano. Me ka izvininav ma tuke, Disko, ov sasto baši te šukar lafija baši mange. Ajde te la jekh tikno primer, me harička možda ka našav tari tema. Dali džanena kozom romane političke partije postojnena ki Makedonija? Ama nae tema literatura odova akana. Nae tema. Ma našen, ma našen, ma, pa baš odova, sa džikera amen. Glavna tema. Znači, da amen, Burhan, taro odola politička prange. Burhan, me dava le, Burhan, me dava le pravo, džane soske. I kultura. Amen prange, Burhan. Amen našti te kera akate ništo. Safet, moment samo. Nažalost, amen sijam ucenime. Me dava tut pravo. Amen sijam ucenime akate. Me dava tut pravo, džane soske dava tut pravo. Izvini, Safet. Ako i, na, me vakerav i istina. Ako i kultura. Na, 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 tačno i. Tačno, soske i kultura em i politika, ako na džala paralelno, gubinaja. Preska o Safeti vakergja but fino. Amen jekh zamani sine amen teatar, sine amen literatura, sine amen amaro bokserski klupi, sine amen amare fudbalski klupi, sine amen but javera da buća, dali aljovea, kaj tale avdive. Ni deka nane, na postojnena. Šaj li me te pučav tut diso? Šaj li tu te pučav tut diso? Em tu, Ramče, te pučav. E Safete nae te pučav. Ajde, bujrum. Tu, Ramče, to dad kerela sine buti, tu kerea sine buti, sine tumen kher, sredime, džanava soske, šukar džanava ti situacija, sar sine. Tu, Disko, kozom plata sine tut ki Železara? Pa na te pofalinav pes, ali ine jekh život ine. Ki Železara amen laja sine sar kvalifikovan rabotniko, lava sine šukar plata. Ja, akana pučava tut kozom amare narodo kerena buti avdive, em kozom lengiri plata, i sar podori ola živinena. Nali, me na džava but često, nažalost, tele, ali džanava kaj otprilike ekonomski tano but popharo. Dujto buti soj najbitno. Disko, šukari amen te vakera e ternenge sar amen naklem, sar formiringjem, so kergjem, sar postiningjem disavo uspehja, ako postiningjem. Nali? Tamam. Znači, Šukari lenge te vakera. Ama šukari o terne te oven džande, te pučen, sar amen te postignina. Ola negirinena amen, džanea li man. Znači, me vakerava taro mo primer. Nijekh drom na alo, nijekh Rom nigde kote so kergjum buti, a kergjum ko but države kergjum buti, ko but bare forja, dizja, kergjum buti ko bare teatre, nikad na alo neko ili ki Skopja te vakerel te ovav tuke asistenti. Ko Beograd alo mange manuš, terno čhavo, studenti, štarto berš, mogu li čička Rahim, čika Rahim da ti budem, čičko Rahim doduše vikinena man, čičko Rahim, dali mogu da ti budem asistent? Možeš, Marko, sine, izvoli. Ov i akana jekh vodečko režiseri, ko Istanbul kana kergjum buti, mi asistentka akana vodečki režiseri ko Istanbuli. Znači, so mangava, ola te pučen amen, amen šaj te da lenge disavi ideja, disavi godi, na aver, nali? A dujto, Safet, sar e kod, me nikad na pučava sine, me na sijum sine na partija. Ola sine, me na sijum sine. Ma sine ma problemija. Ozbiljno problemija sine man. Čak o Roma keren sine mange problemija, panda hari te panden man. Ali me i kultura i teatar dikhava sine mange. Amen mora te ova anglo sa o političarija. Maj te kritikurina Zaeve, Pančeve, Nikolovski, Asane, Petko, Metko, amen umetnikija sijam maj angle lendar. Ola mislinena štar berš sar te nakhen o mandati. O mandati. E, em so ka keren okola štare beršenge, odova i palo odova mislinena palo štar berš. Amen mislinaja jekh lungo, lungo beršenge angle. Znači, tačno i. Znači, amenge trebola lencar te kera buti, te gurina pes te kera akava okova, ali amen, so sijam avri, pale ka vakera, amen ništo na keraja. Ma holjanen mange, ma holjanen mange, amen avri so sijam, amen so sijam avri, ništo na keraja. Dobro. Me inicirimo tari i diskusija e Ramčeskiri so vakergja, nali, baši sredba ko Ministerstvo za kultura, harička sine ma jekh tikno revolti, džanava sar i tano odova. I odole čhijake da nae šukar odorigani. Ma mislin kaj oj na mangela te pomožini. Ama, Bože moj, agjaar i tano amaro sistemi. Safet, tumen sien sarine upre ki Evropa. Safet, tuke ka dav jekh ideja, tuke dava jekh ideja, šun man akana. Averencar keren. Romska dijaspora. Sar te keden amen, sar te keden amen, znači, na man, kas tumen mislinena, te aven tele em te dikhen, na samo te den godi, te učestvinen ko direktno akcije te pomožinen. Znači, soske amen da na sijam organizirime, vakere Kucoske, ker leske seljami, ov 100% odma ka prifatinel akaja ideja. Soske ov i šaj te haljovel, ov sine avri, isi le, znači, i dijaspora, ajde te dikha, so ka kera, sar ka pomožina. Sevgjul, tu ka uključine pes direktno preko medije. Direktno ov šaj te pomožinel preko medija, kana isi tu jekh maša, isi tu jekh maša, džane odova maša, sar vakerena sine. Znači, odova i odova. Rahim, tu sian ko pravo, dali ale, soske amen akana, avdive te vakera, i prva amari akaja sredba i tali, sine amen goste pokanime dosta, ama inšallah ko javer puti ka aven ola da, kote so ka združina amen poviše, pobaro broj ka ovel, pobaro mišljenje ka ovel, pobaro sovetuvanje ka ovel amen među amende, ka vikina ko akala amare sredbe, a kola zimi tari opština, tari gradi, tari republika da manušen, kola so amen mora lenge te vakera, našti amen agjaar te dža angle. I kočnica tali so, i kočnica akate, akate, akate. Amen voopšto našti te plasirina amare delja. Akana em te dža ko evropska em te dža ko Evropska zaednica lenge da te vakere. Na samo lazimi, kima, na, 100% lazimi. Normalno adava, normalno adava ka džal peske redoja, adava ka džal peske redoja. Na, na, na. Redo i prvo EU te džal pes. EU. Tu ki Italija, ov ki Španija, akala toro Germanija. Ki, ja, ki Belgija, o Gjuner ki Belgija, leli. Znači, čhavi si amen rasturime. Me ake pozdravinava e kole Gjunere, aliveli, čitinava isto o Ruždija da, pišingja amenge nešto, kova so vakerela, amari tali krivica deka amen na muklem, amen na muklem, aliveli, generacije pala amende. Odova nane tačno. Odova nane tačno. O Ruždija but fino džanela, o Ruždija but fino džanela deka pala amende ačhilo o Muhadžeri, ačhilo Safeti, ačhile čhave, na, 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 na. Šun, šun, šun. Mange ni o Stanislavski, ni o Arto, ni o Grotovski, ni o Majerhold, ni akava, niko na meklja mange. Me geljum te sikljova, lengere lila čitinava sine. Znači, na, ma, olako mangena te, Rahime, ačhile pala amende, ačhilo Azizi, ačhilo Ramče, ačhilo pala amende but generacije kola so ola iklile, iklile hari but pokasno. O Gjuneri gelo, ama irasalilo, ov ine ki Holandija, palem irasalilo o Gjuneri. Ama i sine čhave, ama me, ili me prifatinava sine te avana akari, trebela sine te ačhova i gotovo. Me prifatinava e Safete so vakergja kaj i političko klima amende ki eks Jugoslavija, to jest ki Makedonija, izmenisalili, o Ramče fino džanela koga amen posledno puti gelem te nakha ko literaturen klub samostalno, amenge fino lepo vakergja deka ma roden ništo, amen nane amen dinari. Tegani amen spremina amen, me, ov, o Neco, panda disave, aliveli, setinava man o Ramče, o Brko i tako dalje, laja akcija so ka kera po adariga. Čhinavaja sa amare akcije, em amen džaja za Germanija. Ake agjaar da gelem ki Germanija, palo dova više akariga rumisalile sa o buča. Na samo te vakerav literatura, nego voopšto nisavi disciplina tari kultura na geli angle, sa so sine, sa uništisalo. Kaj o domi? Isko, samo jekh kaj o domi, kaj o domi, ni neka nane o domi. Na, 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 na. Amen. Pa nane o čhave, o čhave nane. Amen o Roma so alem akari, Badžo, šun man akana, amen sijam Badžija. Amen so alem na akari, amari obsesija sine prvo sar te ačhova. Čak maršija kerel sine pes. E akana dža lencar tu ker muabeti kaj tane Roma. Ka mudaren tut čhave. Znači, so manga amende i tano. Amen sijam, sar te phenav, na avela mange lafi. Jasno, jasno mange. Sar te phene palem odote ka ačhova, ama džane so, koga o manuš grešinela nešto, nali uvek vakerela, aj ka irana taro početok, ka počmina palem taro početok. Agjaar amen da lazimi te la i akcija, džanaja kaj našavgjem but, ama lazimi te la o početok te irana le, pa te šaj te sredina disave buča kola so lazimi te oven sredime. Sar so vakergjem, dži akana, znači, amen harička i politika da hari zajebingja amen, a o dujto zajebisalilem amen da, mora te ova samokritično. Soske amen da laja akcija ačhovaja. Sekova berš koga džaja ko odmora, laja akcija pa ačhovaja. Znači, amari da tali krivica. Na džanava koj tumendar fino vakergja. Amendar na zavisnela amen so sijam ko stranstvo, zavisnela poviše okola manuša koj tale andre ko Skopje. Amen. Ama o Roma na samo ki Skopje, čhavena, sar kerena muabeti, kerena sar te phene, o Roma samo ki Skopje isi i samo ko Šuto Orizari. Na, odova i baro problemi, odova i evropsko problemi, i mora agjaar te dikhe pes. So samo i Skopja, i Skopja amenge bitno, važno, odotar avaja, ali amen mora te mislina ki cela Evropa, Roma. Tu sian ko pravo, amen nikaske udara nikaske na phandaja. Tari kultura. Akaleja mangaja amen, ali te šaj sarine, ki Kumanova, Tetovo, sa amare Roma kote so postojnena, te šaj te vklučina amen te kera, ali zajedničko buti. Tu sien ko pravo. Kako Dicoran, ako i šaj jekh pučiba dži sarinende, em normalno dži ko Safeti, pošto Safeti tano ko Skopje, a amen nane amen gostija, neli, taro i Makedonija ili tari sasti Srbija te vakerav ili, neli, područje akana balkansko, isi ma jekh pučiba, me dikhlum jekh video tumaro pred nisave berša, kote so tu, kako Zoran, panda trine dženencar manglen već te phraven nisave akcija tari ki Šutka. E akana mo pučiba i tano, Safet ili pa Me ka odgovorinav tuke. Dicoran, koj ačhilo amendar ko Skopje, kova so šaj akava te aktivirinel? Soske amen keraja lafi, šukar i tano akava, me poštovanjava adava so amen keraja taro, sar vakerela pe, Vergangenheit, akana romane našti te arakhava lafi. Znači, na kerava lafi taro adava so nakhlja. Amen keraja non stop lafi taro adava sar nakhlja, so nakhlja, za žal koristinaja but, ali adava so akana te kera. I ajde te dikha, onda amen te reflektirina amen korkori, sekoj pojedinačno te dikha kozom i tane amare mogućnosti angle te džal i literatura, i o romano lil te džal anglo tvorcija romane te počnen te akceptirinen pe, šukar ine jekh ideja, me mislinava korkori deka o Kuco ne bi ovel ništo protiv, ov i tano za otvorena, phravdo i tano ko seko momenti, te bešel hem te dementirinel akala bukja, te dikhel pe kozom i tane šajipa isi akate, kozom isi pana mogućnosti te cidel pe, pa bi te šaj akava te buvljarel pe. Šukar i tano so amen keraja lafi taro sar sine, so sine, but fino, ali ajde te koristina akala 15-20 minuta, ako šaj, te fokusirina amen kola mogućnosti isi amen te širina, znači, literatura ki romani populacija. Me mislinava kaj o Ramče lazimi te del akaleske odgovor, pošto prethodno kergja da ine harička lafi muhabeti, kaj amen phravgjem i Nevi Land, Novo utro, ama i situacija bešela ke ka vakerel o Ramče, ka vakerel o Ramče pošukar, soske ov registriringja da amari i koja o Združenie na pisatelite. Bujrum, Ramče. O Združenie na pisatelite Romani Land Javin Avaneser i tano kerdo so cel te reaktivirinel, te kerel nevi generacija čhave literatija. I cel taro prvo konkurs, kova so sikagja kaj isi interes maškaro čhave. Hem jekh opredelen kvalitet, kova so šaj čak te merina le e gadžencar ko republička manifestacija. Znači, na samo amen maškar amende, nego javere kvalitetea. Ramče, molim te, samo tova kratko, tova kratko, da bi te amari diskusija uspešno. Ramče, šunea li man? Ramče, šunava tumen tut, ama adžiker harica te dovakerav te ava dži akate. Na, na, soske nane amen but vreme. Ti cel, ti cel. Čhinav amenge politika. Ekspres. Bašo vreme. E akana, šun maja. I buti tani so isi o urbanistički plan, kova so kerela pe aktuelno ki Šutka. O Ruždija i tano ki opština akana vrabotimo. Angle sine ki Železara. I spona maškar o gradonačalniko, kova me so stalno phenava sine, kaj adaja opština mora te ovel la jekh sovetniko, jekh sovetniko e gradonačalnikose za kultura, za obrazovanie i čhaj i tani zamenik direktor i čhaj i Sanela Sanče. Oj tani isto ola isi jekh generacija čhave kerdi, koja so trebela te usmerinel pe, hem lencar te kerel pe buti, ola te keren buti. Ola i tane ko škole, ola i tane e direktorencar, e nastavnikoncar. So znači, i cel sine akava prvo konkurs te nakhel ko tradicionalen 13 noemvri osloboduvanje na grad Skopje. E, akana te nakhel sine ko dujto, te nakhel ko trito, pa ko štarto, i agjaar ka kerel pe generacija, ka izvlečinen pe. Taro odola 12 so sine nagradime, panč neka ačhon sar autorja. Trine beršengi tane 15 autorja. Terne. kola so treba te usmerinen pe. Palo adaja sredna škola te džan ko filološki fakultet. Kergjum lafi so Roma Versitas. Deka i sine o predsedateli o Silhani, koordinatori. I maškar sa adala studentija, ko filološki fakultet za literatura makedonsko, jugoslovensko nane nijek. Angliska literatura. Književnost. Za književnost. Angliska literatura. Komparativna literatura, trebela sine maj. Literaturen kritičar. Me rodava literaturen kritičar. Ma kova so i tano ki komparativna literatura. Ki te šaj o recenzije, te klon, ov nek ovel trito berš, štarto berš, pa phenava sine ka da le stipendija da. Taj. Keraja sine lafi ko Министерство за образование, te obezbedinel pe leske stipendija, te ovel posebno stipendirimo, ki te ovel kvalifikovano komparativna literatura. Šungjan li e Sergvileskoro prašanje? E, akana. Nekako but, but, but složeno kere odgovor. Pa, odgovor i tano složeno, soske trebela prostor, jekh buti. Ko urbanistički plan opredelimo i tano baši jekh kulturen centar, kova so o vreme okova ingagja sa, nane kate te kerel. O škole, so znači, akava o sovetniko, gradonačalniko, trebela ov te ovel ispona e direktorencar, hem e profesorencar. Adava ostvaringja o Ruždija, inicijativa sine te kerel pe kulturno-umetničko društvo. Adaja da džala sar programa baši po adariga, no i buti kote. O interes isi, ama i buti kote hem sar ka organizira amen. E, akana alo akaja buti so virus. Nane putujbe, inače me sekoja berš džava po štar masek, po trin masek, me sijum ko Skopje. Posledna šov berš, me sijum ko Skopje ni laeske. Me e vendaske avava samo akari. Soske nane ma man akate ni amala da, me amala i tele. Nane kase ni te kere, so te kere, me rodava darija. Me džava. No, akana ka trebel te orientirina amen na online keribe. E, akana, adaleske trebela te usovršina amen, eke o Sevgjulja te, isi akala o Roma Pres, isi panda o čhave, javera, kote so trebela olencar, hem akalencar da te uključina po poviše motivacija preku kontaktija, preku online. O IRU kergja po kongres online. O Zoran Dimov birimo predsedatel na IRU online. I o Muhadžeri isto online. Phena Romani Land, Romani Land online. Ja, samo agjaar šaj. Ramče, Ramče, kobor šaj, kobor šaj tu so šungjem tu, znači i prema ti programa, prema ideja tri, preku o školstvo, amen lezimi te kera kadar. Ama sar? Trebola odola čhave te zamangen prvo lila, tu našti te fabricirine poetija, ako na čitingja, ako na čitinela. Znači, prvo mora te kerel pes ljubov lilenge te oven len. Sar? Ake o primeri ka vakerav tumenge. Koj tano tele, znači, ola te keren literaturno klubi ko duj škole. Te ingjaren lila, te čitinen lenge, zaedno te čitinen, te keren analiza. Neko mora te džal, te avel, te džal, te avel, te kerel, te zamangen. Korkore čhave posle ka džan ki biblioteka, ja ka kinen peske lila. Dži kana amare terne na džana te kinen lila. Haljoven, našti tumen te fabricirinen poetija, književnikija. Amenge trebela baro hango, baro glaso. Kako Burhan, akava već sar so vakergjem, tačno, me da isto akalestar, neli, prethodno da akava vakergjem, ali koj tumendar samostalno, dobrovoljno, ka lel peske adava vreme, te bešel akate, te kerel, ake me javno vakerava tumenge, deka isi tumen adava šajipa jekh ko kruka akate te iklon hem te čitinen. Ajde, jekh neka iklol akana, neka vakerel, me ka kerava, akaja obaveza me ka lel. Adava me šaj te lav obaveza, dali, Sergej, odoja obaveza me šaj te lav, dali, aleluja, Nedelno jekhvar te beša agjaar, pokraj so ka kera amen agjaar lafi muhabeti i te čitina poezija, da bi te šaj te motivirizirina e potrebne generacija. So vakela o Rahim Burhan. So vakela o Rahim Burhan, me akale lilendar e Sanelake dengjum 200 komada, dobrovolno, te legarel ki škola, te šaj amare čhave te džan ki biblioteka, te len me lila, te čitinen me lila. Me pare na lelum, me agjaar dobrovolno dengjum me lila. Znači, sekoj jekh avtori poeti, sekoj jekh avtori poeti, koga bi kerela sine le odova, ki škola te legarel asavke lila, ali veli, amare čhave, amare čhave. Kako Disoran, o kako Ramče but šukar vakergja, avdive mora te koristinel pe o medije. Medije, da. Dali mande ka ovel, dali ka ovel ko Adriano, dali ka ovel ko Roma Press, dali ka ovel ko 24 Mare. Da, da. Stupinen ko kontakt lencar. Obavezno. Stupinen ko kontakt. Znači, neka ovel. Koj tano tele? Čitinel. Da, da, lencar kako bo. Neka. Ama nek čitinel pes, na samo te de leske lil, Sevgjul, halove ma. Znači, tu mora, amen sar sikavane sine te kela. Aj, aj baboske kel, dži kana nas vakerela sine amenge, i amen siklem but šukar te kela. Aj giljav e baboske, ov ka pijel peske, ov, me, ajde giljav. Agjaar o lil trebela paše, paše te avel amarenge čhavenge. Odova i mo dikhibe. Tu sian, Rahim, tu sian ko pravo, ama amen, akala o popurane so siam, mora te phrava disavi izdavačko kher. Ajde. Adava izdavačko kher, soske, prvo podržinava. Ake agjaar, soske amare literaturna delja amen so kergjem, so stvoringjem len, so pišingjem len, amenge tale ko fioke, amen mora te probudine narodo, te vakera, ej, amen isi amen dosta pišimo. Podržinava, ama amenge lazimi financije, amenge lazimi pare, te šaj amen te izdadina amare lila. Na trebela but pare, čhavea, tele ka štampine, eftino pare, odova. So samo vakerea, so, ma te vakerav primerija. Džanea so i problemi. Sar odova 2000 lila, 4000 lila, te biknen pes po 5 marke. Evre, u stvari. Odote o čačipe, tu bikingjan li 2000 lila po 5 marke, dikh o hesapi kozom iklovela. Amen volonterski ka kera buti. Amen volonterski, nane tela pare. Tu sian penzioneri, me sium penzioneri. Akala so ikalge lila, dali bikinge po 50 lila. Nane poviše so te kerav lafi. Odova i problemi. Javno. Bravo. Me te vakerav tuke iskreno, me lila na sine bikime uopšto. Sa dengjum len dobrovolno. Panda isi man, panda jekh 200 komada isi man lila. Sastipe ko disavo čitanje, ko literaturno čitanje, dali aleluja, adala da ka delinav, adala da lila. Me na mangava pare. Ama mora te sikava e narodo te del pare bašo lil. Na 10 evra, 20 evra, 5 evra. Tu haljovea li odova? Odova me tut haljovava tut. Me tut haljovava tut. Našti amen te da pare lilenge, Burhan, akana but čhive amen ki nezgodno situacija. A inšala, a inšala. Amen pare. A inšala ka bajrola afiniteti ko Roma, ka kinen o lila. Na, inšala, na e dova, akaleske šaj dova te kere, ama praktički mora te kere buti. Znači, i dova, šaj te, izvini. Ako šaj samo nešto te, me misla te vakera. Prvo, trebela te e manušen, e Romen, trebela sine, akana me vakera tumen, ko smislo tumen, da bi te bikne to mali, tu trebela prvo te vazde o interesi adale manušeskere, pa te bikne leske te platinel tuke adava mali. I buti tani so amaro svest ki romani populacija nane doboka bari, ta bi te la te čitina i džabe da te dele o lil, ov nane te čitinel le, a kamoli te platinel adale lileske. Mora hari realistično te ova. Iklova i real. Tačno i odova. Odova i tano, Na, ov ka lel šaj taro hatari. Ov na ka phagel tu. Ja, okej. Ama nane te čitinel, da. Ama ka frdel adare ki ka astarel paužina, em ka frdel i romni. Znači, a kamoli te platinel les. E, akana sar te vazde o svest leskoro, pale kerena ma ko akava. Ka trebol, znači, te prezentirinel pe o lil doboka šukar, da bi te vazde leskere o interesija. Da bi te ovel le interesija. Sar, na primer, me ko kerava me programe, ako nane ma šužo, ako nane ma šuži tema, normalno deka nane te ovel gledanost. E, akana so trebela te kerav, da bi te kerav šukar tema, trebela, znači, te konfrontirinava adale manušenca, te kerav lenge interesno i tema, i te šaj te khuven andre. I posle adava te viknav. Znači, sekoj jekh produkti, akava nane potrebno me tumenge te vakerav, tumen džanen but pošukar mandar akava. Lila te biknen pe, na biknena pe, taro prosto razlogja, pošto amari romani populacija na dela vrednosti adale lilenge. Nego tumen dozvolinden sar literatura po 30, 40, 50 berš, ako smenava akava te vakerav uz dužno poštovanje sekaske, tumen dozvolingen o manuša te džan ko vavera pravcija. Soske tumen cidisalen, soske na sien sine šaj pobut aktivna ko smislo, na sien sine adava te, e manušenge te keren interesno adava, te oven te čitinen. Avdive jekh maksimi germansko, tu džane kako Burhan, ili amen so živina ki Evropa, ov taro tikne berša već počinela te čitinel. Bez razlika so, o roditeli čhela leske ko vasta već te čitinel. Da? I si akate tu dikhljan isto, džane kako Burhan, deka isi, znači, aplikacije so šunea, ne moraš te čitine. Da, da, da. Ova ki buti, dikhava len ko hendija, šunena peske o lila. Šunena len, ko audio formati. Dikh akana. Ko audio formati o manuš phirela e vreme. Znači, tumen da trebela te počinena adala Verlag, vakerela pe germansko, na džanava sar, te šaj te stupinen lenca ko kontakt, te šaj te počinen ko digitalno te džan više. I da, da, izvini, Safet. Na džanava man, tari akala diskusija izvlečnja jekh tikni ideja, na džanava kozom ka ovel odeja korisno te phenav voopšto. Ama pošto ake spomningjam akale terne čhaven kola so i tane ko duj osnovne škole nastavnikja. Fino i tano, harička, dokolku ola izrazinge želba, zaedno, nali, hem dokolku lengere direktori odova dozvolinge lenge, te keren ednostavno agjaar, agjaar da amen mislinava deka po jekh ili eventualno duj lila isi amen ko amare škole romane, kola so povtorinena len po možda 10 puti ko kurko. Akava i tano šansa te šaj akana sa okola so i tane so pišinena, te šaj lengere o vrednost, te vakerav, te del pes ko vasta e čhavenge. Odoleja so mora palem te vakerav te podržinav e disko, em, normalno, Ramče da odova vakergja, amenge valjani te brkinel pes izdavačka kukja. I odeja izdavačka kukja te ovel dolžno, kobor čhave isi ko, te vakerav, ko Skopje, ko osnovna škole, odoborka lila te ikavel, hem te del lenge ko vasta, ama o nastavnikja te oven odoborka angažirime, hem te nametninen lenge o lil, sar so vakergjan Sevgjul tu, tikne čhave tari Germanija, amare Roma, germanski o lil džanena le but šukar te čitinen. Te šaj amen da jekh puti za sekogaš, agjaar, te valjani so dopolnitelni časovi, te bešen, hem te sikljoven. Hem te sikljoven te pišinen, hem te čitinen, hem ednostavno te khuven lenge, ako našti 10 semke, duj semke te khuven ko kurko ki godi, dosta i. Ko početok. Me agjaar mislinava. Na džanava amen akana ko akala berša, sar so sijam unukoncar, bojrencar, čhavencar, 150 problemencar ko šero, našti te vakera kaj šaj amen panda te ova entuziastija e romane kulturake. Šun, akate isi ki Germanija, akate ki Germanija isi, o pure manuša dobrovoljno kerena buti te pomožina da penzionerija. Bizo pare, džana, kerena buti. Burhan, tu džana, neka citirinav ti rečenica. O penzionerija agjaar te keren buti. Na, na, me ka citirinav ti rečenica. Setin tu šukar tu sar vakerea sine. Si tut jekh šuži rečenica. Trbuhom za lebom. E, akate akava narodo agjaar mislinela. Šun, me vakerava penzionerenge, na, me vakerava penzionerenge. Akatar me vakerava amare narodoske, akate ola dobrovoljno te džan tele, em te pomožinen, ako Ramče odori tano ofto masek, efta masek, tegani te džal, ov te čitinel, na samo romane lila, te čitinel o Aco Šopov, te čitinel e Lorka, te čitinel Majakovski, o lil te zamangel, pa posle ov sa ka džal po odori. O Disko ako džala akana penzioneri ov da. Dža, beš, so i odova? Odlično buti. O terne generacije valjani te astaren akava ko ple vasta, a te ova primer, me da man ka čhivav man, te ova primer amen lenge. Ako valjani disavo pomoš, sijam dolžna te pomožina len sar manuša kola so pripadinaja e romane nacijake. Ama me akana, na primer, te prastav, em te ovav baro entuzijasti, šaj mangava, ama našti ovava. Me akana ked ka ikljovav te čitinav poezija angli o terno 15 beršengoro, a akava dali alo te čitinol, na ladžala li, dikh le 15. Džanea okaja romano sindromi, palem ka vakerav. Amende sa panda. Tu birinea e čhave kas isi len smisol, kas isi interes, tu silaja nikas na terinea. Burhan, akate na sian tu 20 berš, možda i više. Ako šaj samo te dodajna nešto. Agjaar. Samo te dodajna nešto. Preska završina. Kako Burhani vakergja jekh lafi, soj tano šukar, but šukar, vakergja agjaar. Citirinava. Vakergja, o političarja isi len problemija štar berš te reagirinen. Džikote o poetija celo život reagirinen. Ili pa, neli, ola strukturirinen, isi len šuži struktura. E, akana me džava ko adava, zamislinen, tumende i tano vokabular. Nikoj na pendžarela šukar, pošukar, te džanel te artikulirinel pe, sar tumen so džanena te ciden manušen hem te artikulirinena tumen hem tumare vokabularja te koristinen. Nikoj na džanel. E, akana ka avav ko adava. Ako nisave phralja taro islamsko veroispovest, preska pelo lafi, na džanav koj vakergja, o Safet ili nekoj, vakergja, poviše orientirinena pe, neli, o terne ko islam, nego ko literatura. Akana ka vakerav tumenge soske ko islam. Ko islam, koga ikljola niso phral te kerel lafi, akana kerava lafi taro pojedincija, kola so, te vakerav tane, obdarime adale vokabularencar, adala te šaj manušen ko trans te čhivenen, te ingarenen ko aver sveto, ko jekh virtualno sveto. Ajde te vakerav agjaar. Zamislinen, isi len po 1000 džene so šunena. I više da. Tumen trebola, sar poetija, tumen isi tumen o vokabularja, tumen isi adala instrumentija so isi tumen. Tumen isi tumen o instrumentija. Ako jekh manuš, 1000 džene šunena taro islam, ajde te dikhen soske šunena le taro islam, a soske na šunena i literatura. Kote akana o deficiti tane akale duje bukenge. Te bešen te preispitinen akava, i me mislinava, koga ka arakhena akaleskoro o odgovor, tumen ka počinen e manušenge te biknen i literatura sar so biknela pe o islam. Ko adava buvlo kadar. Tumen sien adala kola so posedinena o instrumentija, tumen sien adala kola so sien obdarime vokabularencar, tumen sien adala kola so džanena te spravinen tumen šukar e stihoncar, em tumendar nikoj na džanela pošukar. Za žal, ikljola nekoj, kola so čitinela kuranska ajetija, isi le 1000 džene so dikhena. Sevgjul, tu sian sa akava ko pravo. Samo te vakerav tuke nešto. I o amala da normalno neka šunel, neka šunel amen, amare gledače da neka šunen. Odova so realno mora te vakera. Akala 30 berš, amen sar iklilem avrijale. Amen normalno kera amenge individualno buti. Sekoj na svoj način kerela peske buti. Amaro tvoreštvo bajrola, kerela, isi amen I literatura i tani individualno. Na, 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 isi da kolektivno. Kolektivno isi. Amen rodaja o kolektivno. Ali veli. Akana rodaja le momentalno kolektivno. Odova mangljum te priključina ma ko odova. I cel amari, te šaj te aktivirina amen ponovo. Na i cel samo, ali veli so vakerea deka i literatura i tali tele, isi but javera da buća soj tele. O teatar tele, o Napredok, nane više, na postojnela fudbalski klub, javera da buća isto agjaar, sa i tale mule, jekhe lafeja mule, na postojnena. O pitanje, o prašanje amaro, kote talo problemi? So akala generacije kola so ačhile da tele, ola na kerge buti. Na kerge buti so na sine len prostor, na sine kote te džan te probinen, kote te... Ule ministera, ama... Nane kote te kheden pes. Ule ministera. Ule političarja. Znači, menisajlo, menisajlo o sistem e državakoro. Nane sa so sine amende ko eks Jugoslavija, amen sa so kergjem buti. Amenge sine phravde i mesna zajednica, amenge ine phravde škole. Kote mangaja ine, džaja predstave keraja sine, sine kvaliteti si, kvantiteti sine amen. Ama akana momentalno o i terni generacija, pitanje i terni generacija, sar so vakergja o Ramče, em panda o Safeti da vakergja, nali, o Furkani da isto vakergja, amen lazimi te aktivirina amen, em te da šansa preku o škole, a tar te iklon amenge generacije. A amen so sijam popurane, već so si amen pišime delja amare, amen lazimi te dikha te kera izdavačko kher. Preku adava izdavačko kher te publicirina ko javnost amare pišime delja. E akana lazimi te dogovorina amen, sar ka kera, so ka kera, kola adala i tale o pravcija, sar šaj te ava dži adate, soske amen poviše sijam avrijal, nego so sijam andre. Džanela o Safeti, džanela o Gjuneri, džanela, vakerela o Muhadžeri. A me geljum tari o škole lelum len. Ov ine sedmo odelenie o Safeti, osmo odelenie sine. Em o džuvlja da so sine sa amare aluli, me tari i škola len lelum len. Em lendar kergjum jekh šukar kadar. Pa šukar dži avdive panda, panda aluli ola delujnena. Znači, faktički lazimi nekoj te ovel tele, aluli, te šaj hari te aktivirinel pes, em adale terne generacija taro duj škole te keren buti. Sar so vakergjem, taro 20 te iklon amenge pandž, amenge tale korisna. O lil dela osvestuvajne, intelektualno, nacionalno, integrirajne, emancipacija, samo o lil šaj te del. Dali audiovizualno, dali vizuelno, znači, isi but šanse. Znači, me ka vakerav, naj te holjanen mange, but džene me džanava, ko na mangena sine te čitinen, ama pišinena sine poezija. But džene mangena sine te keren teatar, ama na čitinena sine bašo teatar. Čak na džana sine ko teatar te dikhen, pa našti be, čhavalen. Znači, odoleske ako ti tu Disko, tu Ramče, tu Safet, čak me, ako dža ko odova školo te čitina, jekh trin puti disave lila, tu disave lila me, amen džana sar te zamangal, te terinale te zamangen e lila. Me mo unukoske džanea so vakergjum. Akate me lila dikhela, akate sa me lila, i me leske vakerava šun, nijekh amal na ačhilo mange sar amal. Sa i tane akari okori. Ama akala amala na napuštingje man. Panda si mancar me lila. Odova i džanaja sar te vakera lenge te mangen. Naj amen problemi nisoja, samo te terina te zamangen o lil. Ja. Me bi prepuštinav ine, kako Disoraneske, bi predložinav ine, soske siem već 2 sati kraj, da. Minutija. Dali ka šaj jekh poezija, pošto već ko kerela lafi tari poezija? Ake, ake, ake o terno Safeti, ake o terno Safeti neka čitinel amen jekh poezija. E, ov sasto, akava but, but šukar vakergjan o terno, džanea, harička laskingjan mange. Pa terno sijam be tu, be, tu terno sijam be. Ove saste, čače me, ko setina ma taro rat 10 berš poterno, ako na poviše. Man sine man jekh ideja te čitinav, pošto sine nakhlja akana sigende o Holokaust, bašo Holokaust, ama pošto i tema sine sosema javer, e rat, pa me ka preinačinav mi poezija, ka čitinav jekh poezija baš agjaar so mislinava ka ovel šukar bašo o agor. I poezija vikinela pes Malipar. Malipar mlo bijandipe, džanava baši tuke ovava bilačhostarti. Malipar mo anav, džanava, tuke ovava ironija. Malipar mlo ačhovutnipe, džanava so phagerela te sune. Malipar mlo nakhlo vakti, džanea so si ajna bašo mlo avutnipe. Ma rode mandar te merav agjaar lokheste. Korkore džanea so o Feniksi nikana na merela. Zamanija nakhle sar i svila trujal i sumnakuni angrustik. Thavdingjovela rat kotar o damarija o khine, bijangjovela neve šuže kalore čhavore. Ola anena o bahtalo avutnipe. Thaj agjaar jekh dive ola ka oven tasvidija kotar mlo ačhovutnipe. Mislinava kaj akava sine jekh šukar agor baši e rakjakiri tema. Oven saste. Optimistički, optimistički. Bravo. Ov sasto Safet. Baši ti poezija. Akana ka zamolinav e Burhane te šaj čitinel amenge jekh tari pri poezija. Na, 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 na. Dur bakalım burada. Ajde, ajde, Badžo, ajde, Badžo. So ka astarav te dikhav. Ajde, bujrum. Šun. Astargjum jekh slučajno. Akava ko strekja, akava i Abdullah Sidran, džanena le, ov i scenaristo taro Kusturica, Dolibel, em avera filmja. Ali nae taro akava ki Skopje so snimingja. Ja. Lestar ka čitinav, ako odova pelo mange. Otac na službenom putu, pišingja. Ja, Otac na službenom putu isto ov kergja. Koliko sam ja svijet video. Izvinen, ko bosanski, ov pelo mange koja. Na glavnoj cesti, u samom srcu grada, za općinskim kamenim stolom šahira starac, ruski emigrant. Šahira ruski sa mnogo žrtava i s nogu iz pića za ciglo jedno kanadski dolar. Skakaću vjeverice travnjicom Toronta. Gnijezdo se ne na semaforu, galeb kolona zastade automobila. Da e pseto cestu pređe, tu izgleda nema posla za vojsku. Spasa, svemu se znade doba, mjesta i način, sve ovde zna za što, od čega se živi. Tako je on dao na džemperu da mu se ispiše firma u engleskom jeziku, pismu: „Gambiraj ili umri“, i zastaje šareni narode. Dobro. Akava i o Abdullah Sidran, džanena le, ov i bitno sar poeti ki Bosna, baro poeti, baro književniko, e šukar, ako isi tumen šanse te čitinen le. Pišinen ko kompjuteri, ka arakhen le. Ov sasto, ov sasto tu da. Izvini so pelo akava, ama. So pelo te vaseste. Javer puti ka perel nešto tutar lično ti poezija te šuna. Ramče, Ramče, šaj li te čitine amenge, phrala, tu da poezija? Ajde, akana me da te Soske sine i buti kerdi baši 2 avgust, baši o Holokaust, kova taro pretposledno zbirka, duj Giljame Paposki. E patroleskiri pabalinja isi la kokalo ko krlo. Tasavela i jag, ki te ačhol o tatipe. Adžikerava palo nok hujbe em čhungaribe čhungar, te mekljol o krlo kokalo vakti. O rojba ačhola te kerel lafi. Baši e bare jagenge, e para paposkere kokalenge. Tegaj keda i pabalin našavgjovola taro dikhibe e čirikljakoro nosi. O purajluko zuraljovola ki gili, bešindor anglo kotor, boldimo bilaldo buzi. Avava maj paše, vazdava i pabalin maj uče, pouče taro duvari, rodindor trohe te šaj te ovav rahati. Arakhava šuke kokala mule maškaro lulugja, čhivde sar dekoracija. Daravkeribaske, adžikerava bijandibe panda jekh javinatar, gândipaja palal baši merija. Dve pesni za dedo mi. Petroleskата лампа има коска во грлото, го гуши пламенот да замре топлината. Очекувам последно изгаснување, да омекне грлото во темно време. Плачењето престанува да зборува за големиот огин и прадедовите коски. Тогаш кога лампата исчезнува од видот на птицата носи. Прождрливоста се челичи низ песна, седејќи пред истопена коцка мраз. Приоѓам, ја подиѓам лампата. Високо над зидот, барајќи зрна смиреност во немир, наоѓам суви черепи пред булки, наредени како украс за опомена. Очекувам раѓање на уште едно утро, сеќавајќи се на моите корени. Akaja gili sine nagradimi angleder jekh 7, 8, 9 berš, a čitingjum la makedonski, da, soske šaj dikhena amen amare amala, kola so na džanena da šukar romane, pa ka haljon so mangava te vakerav makedonski. Inače, najčesto akana pišinava len srpski, da, pa isi ma but amala, pa ka haljon ma srpski, da. Španski na počmingjum panda, a germanski darava te počminav. Oven saste. Španski piše. Ov tu da sasto, amala Ramče, te poezijaja koja so već čitingjan la, me bi mangava sine ko agor akale amare emisijake, te vakera pana duj trin lafija, kola so kol potik javere amalenge, poetenge, te šaj te priključinen pes ola da, amen isi amen but sjajna poetija, kola so avdive na sine akate priključime, sar o Azizi, te vakera sar o Džuner Abdula, isi amen panda Sulejman Jusuf, o Džemail Ibrahim, i Jasna, isi amen i Nermina, panda disave, a te na bistrav Alija Džuneše, Alija Džuneši, na džanava soske ov da na priključisalo, o Safeti, o Ramče, o Ramče isto, isi amen but čhave, plejada čhave kola so lezimi te priključinen pes, ki javer prilika, me isto isi ma namera te priključinav javerenda, tari Bosna, tari Slovenija, tari Srbija, da bi te šaj te dikha i komunikacija sar ola razvinena pes odoriga, soske me džanava taro Alija Krasnići. O Alija Krasnići taro Kosovo, jekh generacija, šaj te ol mi generacija, ama nele ka ke, agjaar li, Badžo? Ja, ja, ti generacija. Bi preporučinav tuke, džanava deka akate isi pana duj manuša kola so pišini, me so džanava len deka tane ki literatura angažirime, a da i tani tari Amerika, Romani tari Kosovo, Mana Memaj, na džanava dali šundan, oj tani isto. Znači, akaleja selaminke i Lada, i o Sabri, Seljadin Sabri Salijaskoro. Isto i tano akate, kova so isto pozdravinaja, znači. Mange jekh šukar amal tari Srbija tano, kote so me taj o Ramče leske pišingjem, akana lezimi te iklol leskoro o najnevo lil, amen pišingjem leske o osvrt, kritički osvrt. Me taj o Ramče pišingjem leske. Ov jekh šukar pisateli, jekh šukar, isi le šuže poezije, dobitniko ko but pohvalbe i šaj samo te zahvalina amen leske, jekh šukar romano poeti. Isto jasno. Ko kreo isto agjaar mangela te oven saste sarine so sien sine rat me misafira, akalestar lezimi te ikala jekh zaključok, ali veli nešto sar uspešno te ovel amenge, da bi te šaj podarika, amare ideja, amare planja, te zacvrstina len, dosta sine agjaar više. Premuklem, but premuklem, ali mora te la akcije, te šaj te roda načinja, te šaj te čhiva amen ko adava redosled, da bi te šaj amare problemija kola so tale taro književnost, te račistina len na nekoj način. Ali sar ka račistina len, palem blagodareće ke tumen sien zaedno, ka delina zajedničko mišljenje, ka konsultirina amen, i ka la akcija sar šaj podarika te džal amare o programe. Kako Disora, akana isi ma manda jekh želja, a mri želja i tani te čitine tu jekh poezija. Ko posledno. Pa ja. Tu si ano domakini. Pošto sar domakini so vakerea, me ka čitinav tumenge jekh poezija, ko makedonski ka čitinav tumenge. Ma zamerinen mange so ke rakjate slabo da dikhava. O naslov legarela: Каде е човечката свест? Погледот на оваа теговна ромска панорама го загризува срцето, го замрува мозокот. Солзите блескаат како пороен дожд, се истркалуваат во нашите измоштени, натажени лица. Помислата не зајадува, преполнета од неприлагодена забеснато време, време на замелушано, време на длабока стратегија, време на една човечка вековна трагедија. Време на бездужни курбани, деца, мајки, стари човечки души, маскирани во времето на една современа, напредна човечка цивилизација. Дали се прашувате каде исчезна и се испари гласот на богомолието? Да го собире татнежот на лелекањето и стравот на безјадниците, да го стопират крвавото време на човечковото угнетување. Каде загина гласот на светлината, да го помири крвавото време, да ја прикаже својата сила, преобразена на чиста, хумана човечка мисла. Ake me da čitingjum jekh poezija sar ko krajo, baši e manušeskiri o gandipe, demek. Akale poezija mangava te vakerav kaj čače da amari romani panorama, dali našavdi, paćardi ko, sar vakerela pe so, ko bršima, kola so legarela jekh vreme, kola so bezdužna manuša mudargjovena, bez razlika dali tale terne, hure, dali daja, dali tale amare phenja, kola so našavgjovena. Odoleja mangljum te vakerav kaj nekoj lazimi te pratinel, te dičhel, te šaj te stopirinel pe so odova mudaribe, kova so desinela peske akaja dunjaja amari, da bi te šaj, e manušeskiri i duša, e manušeskoro i sloboda, te na iskoristinel pes ko jekh asavko način dušmansko. I poezija tali ko adava način pišimi. Oven mange saste, em, me dava tut, Aliveli, me dava tut te phande emisija, e rat, pa ka dogovorina amen. Da, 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 sigurno. Agjaar, me ka počinav kako Ramčestar, znači, kako Ramče, ov sasto avdive so sian sine, znači, akate, gosti ki amari Roma Web TV portal. To normalno odazivisaljan. Sarine oven saste. Na, dikhava, u sekom slučaj, znači, a jekh baro ov sasto normalno dži ko Safeti. O Safeti tano sar so vakergjum mo idoli, kova kerela pe lafi taro moderatosko stavi, doboka šukar sigurno našti ova sar leste, ali trudinaja amen. Da, tu si pošukar akana. Dži ko Gjuneri, dži ko Safeti, jekh baro ov sasto, osetinava privilegirimo ko jekh asavko krugo, ko jekh asavko, asavki jekh runda, te ovav, znači, me da akate, me mogućnosti, kozom so i tane, neli, osetinava ma stvarno privilegirimo. Taro kako Burhani, kova so me izuzetno ceninava, mangava, poštujnava, akale mangava, sekoj jekh lafi tano suvišno te vakerel pe, ov doboka pridonesanda amenge ko romano, ki romani populacija, pogotovo akate ki Evropa, ili pa potočno ko Nordrhein-Westfalen. Taka da, akale manušeske stvarno odviše i tano te vakerel pe nešto. Našti ni dodajnea, ni te le više, soske sa o kapacitetija kola so šaj jekh asavko liko te uspejnel ki romani populacija, uspejngja. Adaleske, osetinava privilegirimo so sine avdive mo gosti, o kako Burhani. Hem, mislinava deka na ka ovel akava posledno amaro dikhiba, nego ka ova uvek, me sijum tumenge uvek phravdo, uvek, znači, sijum za komunikacija, sar uvek so vakerava, i literaturi romani podržinava la maksimalno ko me mogućnosti, a ko me ramke, kozom so šaj, neli, te pomožinav, ka pomožinav. Na samo, obećinava tumenge na samo ko medijalno sferi, nego ka pomožinav tumen i ko nisave, aj ka vakerav me akana gadžikane, ka koristinav jekh germansko lafi, ko Veranstaltungija, sar vakerela pe na džanav, asavke Veranstaltung. Pomožin ma kako Burhan. Znači, ko asavke, oja, ka oven pokanime, taka da, ka ovel tumen adava šajipa ko pobaro prostor, neli, i lično hem te ovel tumen adava šajipa te šaj tumare poetsko aktija te šaj pana pobaro, neli, te prezentirinen. Ko sekoj slučaj, baro ov sasto baši o kako Disorani, kova so izuzetno dengja ma jekh asavko oset, keda kerava le lafi, adava so vakerela sine, adava značinela mange mo dad mulo, za žal pre 3 berš, i dela ma adava oset, sar te phere pale, me dade dikhava, ko adava slučaj jekh baro ov sasto dži ko kako Disorani, sar so vakergjum, hari, uklistava akana e žunda mi snaga, pustinela ma ko mo dad, i sine vakerela sine mo dad mange, i taka da, jekh baro ov sasto dži ko kako Disorani. So te vakerav, sekoj jekh lafi tano, me mislinava, odviše. Bešava tumenge ko raspolaganje, ko sekoj slučaj, sar god keda ka trebol tumenge, me sijum uvek akate. So te vakerav. Ov sasto baši tu so kergjan amen. Ov sasto, ov sasto, sevgjul tu da. Tu disko sa so kergjam diskusija, akana sa prebacin ko lil, em ker tuke točke, save akcije te le. Ajde, seljami, sarinenge šukaripe. Oven mange, oven mange, oven mange but saste, ali so sin sine me gostija. Me mislinava deka tumencar em okolencar da soj avrijal, ali veli kola soj planirime, ka uspejna nešto te kera. A mora da te kera. Mora te kera. Inšallah. Inšallah, e Devleskere anave angle ka. Kako e Devleskere. Hajreske nek ovel, ja Rabbi, inšallah. Inšallah, inšallah. Ajde, selam alejkum. Ve alejkum selam, oven mange sarine saste veste. Ajde. Oven saste sarine dži ko dikhibe online. Vaker, vaker. Te dikhen preku YouTube, znači roden Rio Sevgjul Sali, odote šaj te dikhen replika i te šaj, sar so vakergja o kako Burhani, sekoja točka pana te dikhen la ki bari televizija, familijarno, te pijen tumenge tumaro čaj ili kafa ili već so pijena, hem te keren tumenge crte. Akava šaj preku YouTube i isto, znači, i replika te dikhen. Ajde, ov sasto. Ajde, ov sasto, Sevgjul. Ajde, selam alejkum. Ake, pa ka dikhutne, me nadinava ma deka tumen uživingen panda ki jekh asavki šuži emisija, so stvarno duj te kvasake gele, me džanava, adava džanela ponekoš i banalno da te ovel, ali keda u pitanje, znači, jekh romani literatura kova so trebola te ovel i kruna sekole nacijakiri, sar so vakergja o kako Burhani, sar so vakergje i javera da gostija so sine akate, o manušipa gradinela pe e čitibaja, razvinela i godi, adaleske me šaj samo te apelirinav dži ko sa amare dikhutne, len, čitinen, razvinen tumari godi, soske adava i tano jedino kova so šaj te ingarela amen anglal. Jekh svesno, umno manuš, kova so džanela te čitinel, kova so svatinela so čitinela, kova so bajrarela pi inteligencija e čitibaja, ov našti nikogaš te ovel čorolo. Čorolo i tano adava manuš kova so na čitinela ništo. Deka me agjaar ka vakerav, deka adava manuš tano čorolo. Pa ko akava smislo mangava, znači, te zahvalinav ma ko akala šuže komentajra, ine mange milo so sarine tumen avdive sine ko dosta broj so delinden, zahvalinav ma sa okolenga kola so delinde o video, normalno spodelinde o video. Jekh posebno pozdrav dži ko mo malo Iljazi, avdive prvo puti dikhava le mande, znači, jekh baro pozdrav, me nadinava ma deka ov ka ovel počesto mo gosti, taka da i sarinenge pojedinačno jekh baro sasto so sien sine amencar, dži ko dija ekipe mangava tumenge sa najšukar.